togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwega kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kuru binto kuru makitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko onye kubwatari borio obosemia gusekero kende gyonsigoro yemerobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatano narimo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umugusi asokoria gokogokia kogosemia nabo igo gokomanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obonchoreria amaganyo ali akubwatira ne obugima bwa botambe bwa mwanya bantu bagonzi ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya mwanchu murigeria koria komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa ase chinsemecho kera litukoria Jumatano enseyamo ya mogoroba nabo igo chinsa isato eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi omwancho mugere bw'Ensoko TV ngetaseni Ensoko TV ibwatira sengencho yao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira rietara Nyarike Steven Embonde kurwa se county ya Kisii rietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta mangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili cheni gongoro perpetual machin na nyora netrobin Ensoko TV oboroso bw'umugusi mwanchi murigereria ntobe togwikirana anse chichiro ase tokumurekera ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igo kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori y'ebimeri guna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igo toskato nyegera gende gotengera egetaseni gya Ensoko TV obona buboroso obomugusi Eliane Kerubo Frida Tomo chego tengere merobere ito yogosemia na gukomanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengari butari no mubwekano magega ya television y'Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchurelia bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tolikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchurelia 0788666662 ensengongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igo gukomanya ayarabe gagwateka korwa ase omochomane no Nairobi erietariane Linet Nyambane Umuchomano Nairobi Kisii Nyamira
nechingongo chinde chense ya Kenya abariki baitu mbaye bakorentera mangana magia asenchira y'obuikirano emanya mange nabo igobwatira n'Ensoko TV koigeka chingenjo cy'omugusi Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Jito mulgeria weta seni Ensoko TV omorubiro Ensoko wakire no gusaba kwane nando kwegenanga anonsia sore kwa bokire bya chinga kimwe chiga letko lya Jumanne maitenga abangi mwabokire mwachakire emerubiro ino yeri toko mwachakire kuyarigania gocho ikarana nonye nase emerubiro ino nabayigo asemeremo no gusaba kwane nga anonsia sore kwa bokire bya nabayigo n'enchira ya muyo kwene kya munali tsukulia rero nkobalire nabayigo nonyari gwikirania emerubiro yawe lye tsuko chikakibero kwarigania asomorubiro Ensoko wakire tunyare togosanga tunyare togosemania nabayigo kumanyania lyagendete kwene kiwana nkuru asebinyero bito chiabisi kuruchi county ya Kisii county ya Nyamira nabayigo county chonsi emerongene ni 5 miensi ya Kenya huika chiabisi chito wene kwarigania mna butambiri terende anandemo omorubiro Ensoko wakire tunyare togosanga naye nabikokoka nayamo Wancho muligereri twasoire asembeo na nana mona una Diana gotebiri ni gotugo chambaka asekinyuru kiao togosoa asekinyuru turuoro tosoe asenka yao na nana mona nabutoko batugo kwana naye samambia bono ari gosinege segetanda kiao ubegete simyo gendete kuna kuligereria gosensa chinde ni gore asero yago gendete kuyarigani konyora ekinyugo kiabono mambia kuko na kororanga ki abana bako gende skuru ngakichingo ko chiko igorerwa akino nyene tugo yago kunyara ko ba gukuyigorero mwanchu murigereria na namono litangani ntaragenda gongo gokwania senchira yekebusie ekiya na namono buna tugo kwanania naye mwanchu murigereri nkagerete nga kwamanyire kerango gatenga itongo mwochochi naye kwateba nga itongo noga ya asemambia bono mwanchu murigereria litalia na Innocent Onyango na asenchira bena rero nilitukolia Jumanne tichikabire astochikoba tugutwara amange asomurobeli to Ensoko bwakire na namono Diana bunagotebiri mwanchu murigereri nigo kunyara ko bago kogenda asensemeli ya Facebook kwato follow kera wato follow kwa makonyole link tororo tole live wato ligereri na kumanyebie ni byeite litwamanya na asenchira bwikirano na namono kwa bakenda ase namba yawe yesimi kwa bata 0788 na ndagera kwa batire 88 kwa manya kubata isano na mochire isano no mwali gwakorera isato nigo chikoba 0788 isano na mo nigo chire isano mwali gwakorera isato karatogo tebigo mwanchu murigereri kwatoma SMS na gose kwanyara koba gokogenda sensemeli ya WhatsApp na kulika na gototebia sobereta asenchire wikira no mwanchu murigereri nekera gwakorera boigo na intu ngento togo koraga iganu go kwalibaga umanye komanyekana nganga yoberete asemambia bono onye kore kinyoro kilikia mawawa kore chinsemo chirichia suneka kore chinsemo chirichia Nyangongo kore chinsemo chia Nyambera kore chinsemo chirichia Esabei otene inabona mambyo na gobolinga ngaibono naigwe kurate yale ngekorwa gosenga inaigwa bakwana nimanye to mwanchu murigereria bona batoko batokwana naye asenchire wikirano nabo tokore chinsemo chikorongo tokore chinsemo chechuni kore chinsemo chia Masegabwo otirimbo koso no nyine chinsemo chia Chinyamasivi na ndene umwanchu murigereri aigana Ensoko TV ese county cheito ibere chia Kisii na Nyamira nigo tonyora asenchireli ya Pang asogoskanie TV awonye tura eskani oro otonyore asenchire wikiranu litonyare ko batogokora butambe buna togokora aiga Nairobi na aro nabona kubulinga ngaitoberete gokogenda se TV yago oye skani gara wa skaniri onyare ko batonyora sichinsemo chia Signet nigo toika Kiambu tuikire Muranga Nyeri ngo tonyora bale na chinsemo asinini ga chinsemo chia na kurungo tonyora bale na aro kongo tonyora bale na Kajiado amate Kajiado ni metororo Kajiado aba Mansai senje bata Kajiado
Wachuli wataja wara chisemo cha Kajiado. Sinjira yubikira du elitojara kaba tugo kwara daye asenjiriye gwenderete nande monege totogotebia litukekereria chakire asenjire kamine yiga uko bekemerobiri yago bosio bwo monene watebinya saa renderia chiriria rero bagoteba ngaka kwabukire utara kuna simu yao utara munya gusengu kwana uri metetu hanalire tokoro burange time wakune siminga ngikigendere taria somtandao kweba gukwana nuri ogera kwaboga kwa ralitkerio bagoteba ngaka kwaboka karakerenya sainga mbia mono naro ralitkerio Manju muligereri na bondo chenga asemambia yabona timanye tingikiago kirike batio mintere nindo jo chakire batengete ngo yabona mambia na aya ndozi asobera tu mwanju muligereri naboko jara kabago chaka go sa sogete ase murubiri bono bwensoko TV litaliana muna nago te Innocent Nyango tikatoregende asumta dao Diana torore bali banyare ko bago tutumire chi message cyabo tumanya nganga ibabere tese mambia bono ili tunyare ko batokoranga tuanyare ko batugukwana na barabu asenjire wikiranu na namono tororenga ningoli bagote bitwabukire gekogera nare kera kwabukire twagotebe tigo gotebyo mwamate soko bwakire igo kiroko mate yensoko bwakire igo manyanga bono lende litukuli ya chakire na mono twanyara kaba tokogenda busio asenjire wikira nindo che Bonaventure mubisa agoteba bwakire bya Diana na Innocent Bonaventure mubisa aka Bonaventure mubisa kurwa chinsemo chia kirwa musocho agoteba nonde imeyo murubiri goika omweli mbuya mono Bonaventure mubisa umusoli bwegesu atebe nsoko bwakire kirandi deni aka iyo umusoli bwegesu kuruchinsemo chia na Kuru City Salams Club asagoteba Nikon Dani umugaka kiragita hai bwakire watching from Matongo bya mono mugako minto kiragita kuruchinseme chio nindoje Jessica Murata bensoko bwakire following from Pipeline anguru nyumba bya mono Linet mokogoti agoteba buobiero agoteba kuruta wala mihango ime yensoko TV watching live mwancho muligereri nabondo chego chigendete kuna gosoa gaiga asenchire wikiranu Diana Rango bali asesemeli yo SMS yo nyama so irororo na ndi clip njire to tarakorere gende yuko justice lakini ngochikora tuli justice street korea rero endo chaute ba morning en soko divina kurwa baba dogo kuba kwani abasani bane na mama kurwa tabaka batwale itskoligia na basoime yen soko morobiri en soko bwakire ine namba IT studio na wenda mukenda gutuma ujumbe ya gasi namba IT studio 078 mara kabere 6 mara 5 na 3 namba yo mwere tunyare to gusanga boga sumtanda ito WhatsApp na mukunya ko gutuma clip kyao onyare ko gutuma ujumbe yago tunyare to gusanga ndoche Autelen soko bwakire kerandeni seki umsorwege su corona Kuru City Slums Club aneli tukurigo na nyatka utumi clip kya egari kaitinga ngo cheza tore nabo go Dennis kukupae ngoke ngo cheza tore clip kya ona kwa batko utumali tukurigo rokole chika chirumo chito gotenga notora somtando ito Facebook bonen soko TV nabo tumoru akarwa go to kerengero kya go se studio ito nabo go ko swa WhatsApp YouTube notore bonen soko TV astoko TV angagenda utuma ujumbe yago ogenda ko gusangana into ogenda gutumanya no nari agenda tukone kiwastinse mu cyago ili twanyara togosika mutwe kya kibago togotibenga asumtanda ito YouTube nabo gwikagali wato subscription nabo ga asumtanda Facebook wato follow umtandao X ko se Instagram nabo go to follow nabo go TikTok no trebna live and soko TV kwanyara ko gusangana into yemo aseyemo nande ko tinga egetaseni gitu yen soko TV na kigetasena mbeyemo yo wanchira no mogsi kwena ekerengero kyago nabo go eriogiriago emambiye mwancho muligereri buyakege mabuna twagatebiri nonye nintubene nabo gutubwatia asensemo ya Facebook nabo kombwati Innocent Yagari nabo konyora asenchire wekere no gendali YouTube na twatebire onyore soko TV Diana ni maete nabwate na Facebook account yaye elitona gukini chinamba nonye ngelikegendre tema iga kwanyara ko bago kumanyanga ngikeliyo chikokorekana na mono nabo kunyara ko bago kubwatia nonye nabantu bali baminto twarangeri iga baikaransire na intu na kurulibaga ali asensemo ya YouTube conversation nigendete gukina asa abantu baminto bagendete kubwati mirobeli na mono kili otanya atako bakonyora libaga na kuligereri naboko gendoro uligereri nga ningi tu akwanete na diu kimangie chate abako gendoro uligereri ngi kili tu akwanete na ensali match mwancho muligereri na ndera boko gendoro onyorenga ngikili tu agambire na abantu baminto bonsipi musike magara no nera da cheta musike suwanya musike
Daniel Manduku na boko nyara kaba okubugatia asenseme ya YouTube gekora YouTube gekora bagalia bene kora chingwana chiritwa korire no nsemiro biliende ya nyara kaba gekorekana maiga gekogera lende asenchire kamine yogera wikira abuni gokurwe ente kurukwe subscription wa subscribe wono wa subscribe kwa soira so muganda bwe Nsoko TV na asenchire yo wikira no twanyara kaba tokogenda busimwancho muligiri na mono muna twagotebye mambi yabono nigo kogenda aso mtandao onyara koba gutubugatia elio tonyara koba tokoranga twachire busio na koranga ngikirike gendete na ndabwo asidaya na gotebiri ni gutiga message ya Diana ko irukoru waka ekera gwatigiro rwaka rwa ororo twanyara koba tokoronyororo ni elio twanyara koba tokurwetera na koranga ningikiria kegokorekana manchito morigeria boigo chinga chingo gotebianga na bo wakesimia go chinga kichito chigoika ngoje tototara chinga kichito go koitegerera tonya kuigwa ekerengero kiago na bigerio giria go kurindi chinga kibine chiga chito gotebianga negatia tugwate tunya tugusanga nae twamanya kogenda galia asenseme yesimi twatigeranga ayo morigerio ito ekerengero kiago ngire kieke ne rio giria go nderieri timetuse rero buna na go chege kimambi mugakonda mburi gari minga unaishi Nairobi namutebie kwenu ni wapi namutei Nyamira chena mo maitaro no mukusio renge na ndega igwe sauri nake rwesimi gingo kwanike kusiega reme saa 10 wake rwesimi saa 10 mamontulire monginambi ya mwana asogotura tayana ya mwana asogotura tayana mana komboli kwa bwatire kura namutebi ibona chiachagete koriki gwa upya aramutei onda ibona make sure buneke gorike mwato chandire higa ukubwata uri kura imwato tebinga twabanyarire ndondori go chigwaka kura etata itiko ranga abagency aba babo barbecue tigababuga taye inki bana baba barbecue bago chikole monjo likimo chikolenta majete oyu gagote buyaga gagara liri twaroche abakenya abange bagochaka komochania igo mwatebete ngachi millennium idutwarete to muchando gaiga nindo Rogers Nyariki kuruchinsemo James Amsterdam agoteba jichirete landsime agoteba watching live in Nsoko TV show na Kemi Phyllis Aden Nyariki Maya Nyariki Anthony Ragoli Kerubo Upande Elvis Opande umongina mocheche Litunda Green umuikoyo Junior Richoni Mayaka Lameki Obuba Nyarombe Kaka Junior chairman yechi radio Jones Bundi Amenya Bingwa Nyamuli Mugadishu Sheila Kemunto Charles Mumanyi Frida Mumanyi Jared Kaburi Laban Keburi Musiori Ndima omwana Simba Nyanaro Jones Ogechi engenangeni ya Grace Kirandi Dennis Joshua Mbuya Tirimba Kevason Busire Mokamba Toto Junior Justus Nyabuti Nyachiro George Philip Duke Monyoncho Omonyenye na Mwateya family igena itambe Busamaro Nyamira county ngiyeko aratokwira libaga Soma Rogers Nyariki nesenye chatalia sense ito ya Kenya na akira kwirukia maiga senchira yo bukira nugo natwegenete nganto nyarika batugikia amangana yo senchira bwenete Christine Murao tebe Nsoko bwakire toldi agoteba Diana na Innocent bwakira maiga gochia asaba nyali bali bechinsemo chirichia nyali bali masaba chinsemo chia gesusu umusoli bwe gesusu no nde ime yo murobeli yonjeria kirbo Nyabotobe comedian good morning watching with you mbiamono Nyabotobe comedian na Nigeria kirbo go gatebi go gaigana daya ami Nigeria kirbo gatai Diana chikurwa chibuga twa asobonge kegima monjo muligeli Diana gateba gatebiwe nigo musumbwete ekiare kigikuru kwa Gen Z mogoteba nindu tu akorete birenge gansomera gagotebi ikantebi kagonsomera denga muhato nyarire ense ya Kenya wato nyarire onye komaite Nairobi uchakobera tinga kichikura bwate kura yago Nairobi onye komaite ngusi sabali bagominyoke ikiara ndunduru chigwaka kura ikotata iteto manyinga inkolenta mura moncholerio mwatebire merani also abachandire mwatebire abagaka babachandira abagaka boto bono buna Gen Z bwate kura mweso kimolenda moncholerio ali mutagete okay anaranga ndo chibono n'abantu n'abangandi bali mbiyandebi enchente yabasaye baminto boro gwakore biyaga kogerekera gwatumiru gokoigwa na andu mugaka nero ndetiga murangerio mugako minto big boy producer Kibatina nyoraga gote barbecue ama unchureli nayo ko yakora barbecue yobono ningo bono barbecue oyo barabanasi
nigo bono lindo mwancho muligereria sechere yo wikira nugo nyara kaba gogotebigunga asebono iga kiumbe kia IBC nkeigurite emirango yaye kurukwa yechi system kagerite ngona kuligitore njira turanyoro mo bisa wa IBC achicha atebyo umuntu gakia ko register na muganyete mo register uma ntuto manyete bina to ko register maete yari kunyarikana to konyoro yugo chichama na bira babere no nyine getuo na buturagetebe kebere Nsoko TV ga elirede kera chigo ikachiri chiyo gwakwa chiakirwa uko baratubarera ni chikamera jibegire egererende chikogenda sense meliende ya kabere chiamanyekana nganga imwabeka mwancho muligereria egine nchire ya moyo gotebinga bono lende chinga kine chechi ase bali mutagete kwelikia bona bokuminyoka garia ase egetuo kelio tagete unyare ko bagokogenda ororo na nene mono na bokwelikia orenga kwanyolire egento gekoro kwa bwatire kura yawo tobitogoteba nga tobe responsible twensi abakenya ni gutaita monjolirio kwikecha kiri nayo monyene tutaite gocha kumanyanga ngo scan bakali biyoge na chabande bakubuli boigo tete kubuli mabuli anda mange elitumanye komanyanga ngikelikeroro na ande no kulikiwa chenchiwe niko babwate system ere tali elio kulikanga libekelie tali yao bakali go scan kebande kialeta malieta kera kialetera malieta lende banyara kwa bakoranga ya weneire kwelikiri kuba no mwakikura kono mtandao iraundi wancho muligereri aigane Nsoko TV nigo bono chiabutokire chitaika 15 ibere mambia bono chinsa 12 chiabono mambia igore aso liro orogongorwa Afrika ya mocha sebali mure chinse chia Kenya chinsemo chia Kenya Uganda Tanzania egarende tu amanyinga maitu muntu ndira gutakomanyanga yaberete maine lero ni chitalikie 30 mambi bona lietalikie ya meli wa gatebire na litugo kuru mutienyi tukolia lero kurutwa chagete gukwana naye gocha senka yawo nande tigatotebe asige kakia matuko wetanie 25 nomo gekora 26 days ti weekend turuse ti ororo Nsoko bwakire yabeire nambe ya maseliro balia gusi na nene mono igekaba nambe ya mesenyencho ayebwe ko monyene naye kwana chire kirenga na goteba nga tigantegereraba gekogera na ubakomanya asenchiro bikirano Diana producer itego teba nga igototakire kwa no mutimoko ina ba teba nga to endo mutimoko tonyari tukwira ntumenye umonchi tumurigira nga nali agenda kwena kwa korase ebinyoro byeito twateba tuguchaga ku nyumba toswase kinyoro toswase county tumago swase eserikali yeito manje tumurigira twenda mu mutimoko makego tonyari kwirana tonya tukumanya agenda tukwenekiwa na mangi tubwate kurende biro karabira twanchere ndogotebya sobwagari nga kabitu atwanchere tonyare tukoya tutasense yabene tonyare tukumanya ubuno mwanchi tumurigira genda Diana mnatoko genda igo mwanchi muligereri nimbwato mugano bw'umungwano yomo oyari takoba gakoyegwe ni bonsinini egerachi gwe konyera guri chianga akayonchora gakorera amanene mwanchi muligeria match na lese birasi bitigatora yapunguza tukoira na tuchaka mayi Eye ni Nsoko TV uboroso bw'umugusi. Ano mwibuli henritu mwano obugimo bya bwankyo Eskuri oboroso Tabaka Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko mwano oboroso butingu bw'ikisemi asekerengo gie fees uranyare wakana abarimu baito nigo bari no bumanyi bw'emirimo nabo igo ngutiri barebyewa ao byaborokigwa buna kigosori egatiye binde nguru turobo sombi asaborokiwa ntubwate nyumba cy'oburaro asaba menye time endagere yaborokiwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka ugo changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakere simi 0722 408142 gose 0708 7062
0739. Tabaka Academy, School of Thinking Learners. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibetiri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde Ntubuata phone accessories na boigo ntolene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwenyo regi spare part chie chinguru Sungusya Electronics boigo nkoros tole chispika chie kerengo kiguru ichio chigutumeka asichikanisa nemega tuline sababu yo kole talentambe gucha kuligie byombo bunebe tutarira somo chokebirigo nabo iga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Magega ya televishoni ya nsoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba iliyagusi onye kubwa tokoralia wokwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono na bokonyoli baga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyake busani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchurelia 0788666662 onye kubwata libolyo obosemya gusekero kende gyonsiguro yemirobili yaitu yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikirili huko lye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oburuso w'umuguse. Eye n'Ensoko TV oburuso w'umuguse.
Mwachito murigeria ni chinga kichito kunyara tu kumanyaria gendete kwenekiwa kurwase ebinyero bito ikachi county chito na bego chia bisi tunyara tu kumanya centre bene korende tuchakire kurwase county ya Kisii asabantu bamenye teno bolema babete baguchikonyoro bokonyi bwe birogo biranyari biko bakonya ase ekiombe kia Walkabout Foundation yekobwatira ne serikali ya county ya Kisii kirabege kuba ebirogo rikwene kiabuna na barabongo chakabara magimabo asentre ya bene Mwachito murigeria tukatonyora roboti uru tunyari tugusuka mutwe nigo yabero mweso manene gochiasa abantu bari manyetono barema anene kigima bari babwato bari mu bwogotara baitanetie me amana batanomo ekera bago chikokonyeka gwetera soko yego birogo byogotarira gwetera ase kiombe kia Walkabout Foundation kego bwatera na serikali ya county ya Kisii. So tunafanya counties as now tunawaka na Simbarati in Kisii County. So what I can say in Walkabout Foundation that we don't charge anything for these wheelchairs. Ile kitu tunasema tunacharge peke yake ni hiyo lori kukuja hapa, ileto hapa, but wheelchairs is free. We give it for free. We don't charge anything. So hata mwenye atakuja hapa usidhani ati kuna pesa unaweza itishwa, bora tuko na ID utapata wheelchair. Walkabout Foundation ilianza from 2014 lakini from 2018 ndio imekuja ikawa main. Agokuwa na nabaralia asegeti kia Gusii Stadium abu asabacha kiomorobero bokora ne biroge babene ni gokaro mureidi oyore oya omega tiaba absori bakora se kiombe kia Walkabout Foundation nigo aene kiribuna entunde igane ya gatano abu ase county ya Kisii egocha kanyorogo sira asabari manyetona barema. Tumekuja hapa Kisii tuko phase 5 saizi. Tulianza kutoka 2023 ndio tulianza. So hii ni mara yetu ya 5 kwa Kisii County. This year ni mara yetu ya 3 kuwa hapa. Nigo bwegata babona ekiombe kyo nigo kyabereke gochase county ya Kisii kirengaki asengenjo abamanyetono barema bwogotara nigo barabanga kegema naigo eganganero roro yoko babo konyi gwetera se biroge ebyo. Sababu ya kuwa tumerudi Kisii sana hii mwaka ni kuwa Kisii iko na walemavu wengi sana, especially watoto wako na disability. So tumefocus laundi na watoto sana. How come tunaweza saidia watoto wapate wheelchairs. Abo igo ya omega tia bale banyara ko bakonyora bokonyi bwe biroge ebyo niga hakangambu yemono ase kiombe kyo kwerwa eligocha ko bakonya. Nimekuja hapa kwa ajili ya usaidizi. Niko na shida ya kutembea. Hata kila mtu anaelewa mambo ya ukiitwa mlemavu unahitaji usaidizi fulani ndio usonge kiasi hata mahali unafanya kazi. Sasa nachukua hii nafasi kwa kutoa shukrani kwa hii foundation inaitwa Walkabout. Imetuletea usaidizi hapa. Wena ni webiroge bibono nigo borache koire wiki ngima abo ase ko ikalitu kala Jumamosi asabanto emerongebere bara bakwegwa kila lichuko. Kuja na wheelchairs. Sasa tuko na wheelchair 106 ndio tunapeana na padi tunapeana for 20 wheelchairs. So tutapeana paka Saturday ama Friday ndio tutamaliza kupeana hizo wheelchairs. Nigo yabere buya ase kiombe kyo Walkabout Foundation gye kubwatana ne serikali ya county ya Kisii kobenyura bali bamenyetana barema eleko baikange na kobakonya. Inko reporter ya Ensoko TV kurwaka gasuba gatakati mu Chibosongo county ya Kisii reteriane Wycliffe Orenge. Tugotigana na Wycliffe Orenge Diana akero konyora ikiombe gye wesoki kia rwebirogo byogotarira emyeyemo na bitano na bimo ikini gintu gekoro kinga abantu abubugima bwabo bwa chenchiri amaine tali ubugima bwa mbuli chikabenyenchiri konye bole at least umuntu babanyoro mweso ndo baita abantu abakonyora babwato burima bakonyoranga no ini binyoro bito bayibiru bagucha bayibwa kwanyoranga no nyene serikali ya bayibiri lakini twara nonye omonogeri bwa serikali nabakagwe sokia kagotebya serikali nero nga ginyura abantu abano ni chikaunti chito cyabanyura kibesenchire bagucha baraegwa konyoranga bauniriri gugali asaba guchuguchiyo ino ni family chito konga negentu kyo kokisane kire kiumbe kiye sokire na serikali ya county ya Kisii kwene kyabunango baro bokonyo mate kogenda buna bono ba irugo nabo muntu bono agwagenda no ina gichukiro chikwiria kanyama ndirugo tumu mwana ogenda tagocha na keroki na anamagima chenchiri actually ubugima bwa chenchiri gaiga na ndekera mbugima bwa korerwa maunchuri esenchire kamineyo nigo togoteba ngiki nigentekia asbali bagendete gokora senchire nsinini yokora ngubugima bwa muntu nde bwa unchuriri bwa bere senchire ndonge utali kugani kende
yakogera nyasaye gwikugwakana igekaba igentekia na mona se kiombe kiobu ne kibono twigure kianyare ko bagakora amangana yuabo ase umwaka gatano intunde ya gatano yekubwatirana ne county ya Kisii togateba ase mambi yabono kurwa igase nsoko bwakire ekine gentekia no nyerende talinga twaye gukende tubatebe kera twigure ngegento ngirige goreta maunjo konyine gentekia sana konyine gentekia togo so ase chinsemo Diana ngukwira baki sub location ikali kurukunya nchoka yego toka ime ye ward kia Kiabonyoru ase semo ye bunge ya Burabu se county ya Nyamira nigo bono umulikito Steve Nyalikimbunde yetoro nago toretera umugano yomo aso musacho yo menyumba ya yabetege gusambwa na nabono ase kagere nga inyumba ni yasambetu wetera gutwara ubwamate numusubati yo yomo bagayikira nde bagatwara lyoroche na gwikira abo bakagenda bagasamba inyumba y'umusacho yu ase kenyoleki ko rukunganya nchoka kigotoka ase ward ya Kiabonyoru ase chinseme chiyo chia nseme yu ya Nyamira na namono ase gento kikoro kinga nelyoroche lyakinete mono negento kilia otebekana kurwa senseme yu Diana Nkilinga amate ye enke yubono nigo emenyere tugoba maiga ye nyumbe igo sambwa asibatebire baegwo bokonyi na koigwo bulendi egererende banyara ko bakomenya ubugima bwa basenchire ndonge na bokonyoranga liyo chiria chire lakini akerende goikere ni bayasali kwa na bekore tubuoba no ni chinkoko chiale ngumuchio ibono go chioboete no nyine chinsagara bagateba chiamenyete nge yubono mujigo sambe tunjikore tiki nandi gasambere tu nyumba yawe gasambere tu nyumba yawe tigango twigo mugano iyo na Steven Bunde atwaliganira kurwa ase chinseme cyo cyanyanchoka abo inera kwandi barwo kali barwo muirire figa nkibona bagombuni gajya bagambi baminto mutagonkonye Kemunto umurugi bonsoti korwe kenyoro kyanyanchoka wodi ya Kiabonyoru ebunge ya Burabu nigakweranga ikigia chagetego kagerwanga no mosacho ye nigakagire ko bantu bosari no murugi bwe amate yaye nigo kiagerire goikera ugosambwa kwenyomba yabo iko yaringi Friday butuko turaire na sate ngararange mapema iganga tigo mugakone gaikaranste gakurie ndagira ngatanga na kura ekera acha kurara ero kora tara ire bakinje na bwatire ne chito nari ngire teiga yaringa nge satan ngo igunyombe gento gekubona pum kuchikora mukingo ligeli ngumboltu wayi niko sigia sambe nyomba tokumnyoka ntoko chakukura omorero ichire nyomba mubaliri burira tutarochi na no muranga asore tokakura tokamkamnyoka ngaiguru murango munganga igura ngasoka isiko tokukura ya mateka acha abantu abasani bagacha baminto bakambwa tsikoliyo muri lakini akarongo rengera dibuyo mukakone kuruma gamba bwate okumana nechirani no muriro mungino yo yurengo musani yo egende kyakara na temete ko ketegera mungino yo yegali goitumu ayo chonte inite tuko asengenjo mugakona gonte bibuna mugakugantu alite kamata ibana mangana yo kunya goitukirenga kigeta kiroge ndo report yo mugana ngacha ngorege ngo cha kuingira kirego cha mwana ngatayo mugakone ndo report yakanda ka report korengana na Wilson Onsoti nigakwerera yaiga yegete wiki ya igoro Friday saa 5 ya butuko nkaunga ne estima yaga ndi kugetarara na kinga chikuru na estima kugenda taka yo musa na yachite eka estima yaenda chitaekangi komichioka nkaunga no muntu uitera amachi isiko urweke buyu chitaekangi ibere chioka nkaigo mororo urikire nyombe ngimegansa kuya nari na twete family yana ngo kuranga nkonyera abana ekogera konyomororo yo chiro gwate uchiro mu yabana utamba ile nyombe ngima se rumu yeyo Dennis Manoti oyore chirani yae ukagire gotwara liyo rochonere wetresi mini ga sensemo ya kweranga nigo amangana yaiga yobosani gatie chiamate chibere konyoraga yanirwe asekurenda gotebanga eretanya kwira gitambukiro kende gyonsi kyoko basambere nyomba yabo nango Dennis Manoti awona bali jirani diana na bagwereza ni mane bagwereza amona wango chagara yo mugungu ayo ngarabete ne garabete muzuko ne kabagiro bido atwa yo kana bako bumugambi ande nako sabonye ndiri
ojunguzi yale kokorwa kera nyare kana ngani ngusu kene no kera tok no ko manyanga nimbate kurunga abantu nganda bali ngmwago zamba banze kali tambo kulane mbandiga nigo bone yamate yasabire ebitabo yoborendi wesona ni hairi gosonsora rio rochorira ororo bakatabinga mambi ya togenda tulike opia kerai anyaramba ngana nyaramba nkaliko opinga anda keranyo linkolike runga kulugwe file ndikeruwe kesi iliyo mo sikari anda tukolike kesi kiana akanyore simi kumukani kama tabinga ekine ke kwana takagenda ketare ruguru tira baka ketare ruguru bachiko tobikira report yoro igo ngana etana ni gwita ku Friday paka rero tinda nyora bumana bondo bwasi Steven Nyarike Mbunde Ensoko TV bunge ya Borabu imeyanyamira nabo igwete nga mulikito Stephen Mbunde igentakorete kiangeliga gakwanete ni chinsemo ibere chia ai ngani yakorekanete na nene mono konyora bono kiro monte birengere biyaye igento kilitogote biyase chia matebuni echo muchando ngochore onde bwense keraro libintu bya bigosali gose kendi yakorekane lioroche na bali gokina na bokonyora ngoboro bwa kubwatire lakini ndete ligo ticket yo chigosali egento kyomuntu na nene mono togoteba guchia sense chinsemo echo tigobotoero bonyare ko bokwirana ubugima bogendere yakoera umwari bw'lituko etogoteba nubeka emotions igorari mine otige korengera lichinga kichira bakonyore nk'ibintu byasarekire n'ibintu biro byomente kabyasarekire byarasarekire butogoteba nga hasara teyerenke kento kagyasareka bune kigo kyabete igo kyarabire lakini rindi nchire maboigo abantu tutware emyoyo emia nande tokolengana engiase ekinyomba kyaitu kuri ndo mwanchito muri ya togotigana nayo chinga kitogandere tugukwanira ekemeri gyechae na ndigoro naro chaba minto mbage chiwe nage chire 90 tukakwanira ekemeri kigechae sana ba mchwa minto mwanchito ngwanya tuwake simi okurwa ekerengerero kyago nabigo ababwatani au cross county ya Kisii bakorago no munyakerogo bw'ekyombe kya Kisii governance Samarieta Watch Peter Jimmy Momanyi nigo bagikiri ligo lirie bonus rio mwako yasibatebire buna nigo lyabete ligo chance sana asibabo lirie serikali nabigaba director kwenekya buna ngwe soke bare kurwasoro ngo rwagusi na gukwanira abalimi bekemeri kigicaye asatebire mbachikwenekya buna mbachikomusira Dr. Fred Matiangi asega ngaya yo kurgyo bura imensi ya Kenya kunechira ya moyo chikwenekya buna nachiko babwate siana bigo ko bakonya ase kemeriki yecha kyaberiga kolento bututukano nabegoli libe omwachito murigeria tigatorasukamo twetuma kwirana tunyatu kwanira ekemerikyo yecha magega yegati yabarimi bekemeri yecha kwemurunganya igoro yoko kya kwerigori iri bonus weka shiringi 10 chae ya ino ya tiringirwe twabeire ngatonga second group ya citizenship ya Kenya chisiringi 10 mwisa negete nacho mutagete tobakani bairania se baruse tibese moya kuchibesa buya echaye neri atosombi kurukale ngabono iga asiye keire abantu baikire babeke ligo lyachire ise ngabono iga ligo lyeto siringi 10 abantu gali muikoyo bakonya ekire yemo siringi 100 nigobono egati yabarimi kurwase county ya Kisii anamana bakurwase bunge ya Bonchari chikurerero bomeranira secire yo nagokwanira igoro ye ogokya kweri gori riga factory ekorokunga rukuriri eriere de shiringi 57 ekowati uneende ekorokumungai mungania ekaliera shiringi 51 Kathangariri ekaliera shiringi 50 Githongo kaliera siringi 50 mwanyagocha ne chito chagusi tegerera nyankoberiere to 22 kebirige kaliera 13 yanjore kaliera 13 tombe kaliera 13 sanganye kaliera 12 bao kwane mechire yasunekani ko baichanire igoro na sikichi factory chindo kura sorogongo rwa central banyora chibesa chire igoro ko babua go chinga kicho bamukira ba director sikirenigo basemerete konyore ngiringia na konya ba director kugaya nengane yigaso bwanko akere pona siaso gete tukamanyanga abantu baitu tise bakoragera bari buya twanyore yabere embarrassment umweshimiwa
tibingoma yimbi yamona soko takakwegera abalemi yatagokonya chikawa nechaye abadirekta baroro abantu bande bose bakora abana abadirekta baringa bache baruo chibesa jene jatigarete Dubai enta gatogotebe chidirect chiga ira napaka Dubai mona tachibesa momentera abalemi bariere siringi 20 barierete motagete chimentu chiko 20 mosibe chinki byake igo goikano omotinyo kominari mo chibese chichirane nanyarwo nigo baganire Dr. Fred Matiang'i nyandiri achikoire kirokyo brebwense nachikokonya kugaya nemechande ngabune yega intuna abantu abagusina abantu abangaini ekena kige kogera senkorara ngotebanga omo muroyo itote nenire onyere nganero gochigwate nsaro twanse korichika echae ya itobuya kilo monta koraki abwatereroro Ripoteria Ensoko TV kurasi chirene yasuneke kutoka mebungi ya Bonchari kaunti ya Kisii ritira na Pethuel Machin Wancho muligereri chae Diana ne kale mangana chae ne kale mangana sabono uligereti chibonasi chimuna chiachete chialetiro muchanda nene mono asa abantu bakali kurubekana na korekana nga baligogania bakorera buna bakorere twe na nene mono igintu kiarorekanire igoro na kuruchi goko gechwa nagechiri aro naboro ningechiri taringa rero tingechiri ningechira njira bonga nyitaba director abo baresokia barakwanire kemeriki gichaye naba director bakaganiri bakwade bachumuligereria sibono abalemi bekemerigi chaye betundu bali ya kiamalita eyo gotebekana igere T61 ensemo ya miriri sensemo ye factory ya Tumbe ime ya Kitutu Masaba ime county ya Nyamira nigo iritukulie goro basogete na komochia obuteneri bwe ekemeri kigechae na namona asbagoteba nigo banyarete ko babakonyora bonus ase kiro bako baonereti gose baetwe chisiringi 13 egento kirete bagesokia ase bara nakogenda kurubekana ase nchira yo koro kirioro chiriringa mbaranchirana na bonus baetwe maguri bonus nigagendete koleta umuriro bwe kebembeli asabalemi abo kirukwe murungania kurwa ase chinsemo anene mono ase county ya Kisii na Nyamira asamaguri yale chisiringi 10 janse 15 onye gekaro mapoli yarenge pound abantu bakalera sana nabono yachire bono yachire nse kibatikale nante binga ekera abantu bakolire igintu twabatebia kene ngakababegenu na intu togotebia abantu bali baitu batenete chaye kababegenu gakia baba n'abatata n'iki barabare no na abana bachakiro bachire batolire chaye bamanyira ubusaga buri bwamambye nabarona bagotebi nka yaya gakigasie nenko ngwire urucho itole nerema igotebi gwachikubuga tekura igo bada igwete kabisa bobebol taraya toraro kurwacha Nairobi mujini lakini nyore ninya tolete ekera konyora liba gako gende break amachani na chiko moeka waga igaga ntebi tigara nywa machani goseli golindikini kebati ruara ngiso kunywa machani ngorwara kebati gweka chisache tiago beka ibere agoteba lende nje na nyure aba director lende muroje nje mire munenge enderete kabali michibese wancho muligeli tigatugo mugano yuasenchera yobikirano ase ubororo bonene abaremi bekemeri yechaye betundu bari ya kiamarita T61 Nseye factory ya Tumbe ime bunge ya Kitutu Masaba ime county ya Nyamira nigo barobekana kwe murunganeria okoria we pona sianse ase factory ya Tumbe kagire gocha koriera chishiringi 13 echae bonus yetu anyorete ya sogete chibese ya sogete chikorukunga 13 shillings njebuno mulemi bune mochiamani okurukia mali 61 ndo chianjiranete kabisa ono nale goteba iga nale gosaba iko gosaba kwane ngori kuchia saba lemi chibese chimoro jenji bagogeti ono ni gotoraba burake tuchane gosaba director baitoiga nduto kuboli bworo iga moto erese ngaki chibese chimuagete paka mwacha kuikara chikasoka chiru chikoro ku 13 egera muri nyamanye kuru arakoreki aisanike akyo maene chibese twarusetie se byombe trustingo toitere no twaruse tukasomeria abana wona chibese cyaburire ruto bye kote birenga abana turusi chibese muguko
tosomeria abana kaito korusire nonye cha yaito yasirire aya amataya togotora na matabire nenkoro una boikoyo bagatora matabire nenkoro aya tori atatu nenkoro igarabire nenkoro waere ni togotora nenkoro una boikoyo torabire nenkoro nonkero epona sigo chigocha boikoyo bariera singi kochakera 60 na kogenderera wa intu twataka neke tigango batotebi naki echa togotogora kiagere cha erira sa nene utatuge na one ngoko na one mbori togotuga bagukwana ime ya miriri eyuere son 4 ekero giokorobekana okuoni go barura matukano oka ochuboteneri bwe factory ya Tombe koberanga na seki bakuriere pona cia serigo lirianse niki twabaira matukane utuko ba matukane na tukwana lerego ngo matukane tukuja bara guchakira mambi tutageta machibu abuna bali ba Tombe stroke sombugo egere tumanyenga kuruga abonye mugo toiraneri rona intu ntuko bacha yaito bono ngaiki togokora tosomia abana nandi tumanya konyora bobeso bosinini tatini kaito koira wa intu twataka neke tigango batotebi naki echa togotogora kiagere cha erira sa nene utatuge na one ngoko na one mbori togotuga bo twachire gwake sabu yecha ye sabu ye cha nengo na gutuga ngombe twarore ngombe ye afatari wa sababu ngombe yemo tunyebekera rigo lirire ise piasa mabera chikibainye ituko ejije mu 160 rituko kama ngombe yemo omotienyi nsiringi 400 omwako omugima ngombe yako za siringi 60 na karibu na tano wakomenta mori haya siringi 10,000 chajanga 70 ejiji tatoke cha imepi bagukwanekerekia abaremi abo boigoni go bagenderere kugikiria bokongu aba director bechae bakurwa ase factory ya Tombe abukorengana barabo bakweranga nigori apona asiria chetense kubwatikana n'ekisegi ekichabeire mache mumbu bono twachire gekorora meka asengenjo omotara gitaga totebetinga chibese twari siringi 50 nanda tanga kyoto ngeri gutuma kuchimaega bono yanyare kanire ekyoto yatumire maega etwa siringi 13 lecha yaitu batotebetie ese metie nyebere atigarete batotenge cha yale koni kubia chibese yale koni chibese nyinge nande batonjo keirenga Southern Sudan ngateri koire chae bono ntu tware koboriga Southern Sudan aba ikoyo barabunga ibare koni kucha nigo bono kobomo bairairenga mbago chago pima chae na goendera gotora nyore magani abo tago chago ikiraniwa matukaya twarure anega koera ngurikera tole mu manager monene gwe factory ya Tombe toko motebiga atoiranerie biri toko muboria buna tutageta atoiranerie onya tago toiranerie after 4 days chaete yo toko bana tuko saba chikari cheto che factory chikore chisoka Tombe otora tange ikoko pimere chae ase chitundu bali gochie se factory toe chae nore ngochisasini kose mogeni Steven Nyarikembonde Ensoko TV Kitutu Masabe County ya Nyamira. Biamono sana musakito Steven Embonde kurwase county ya Nyamira nokogecha sana nchira balimia bakali kolera kurwase county ile twara no ine county ya Kisii ebirero mbiroro kubiri biro binebirero inga omolemi ando sikoligere buna abalimi bali bateneine nando igumuna mangana bakwana baswati bali nabagaka nkoro chiabo nchiri buya gakibune chiga abantu mbagechiri bali molemi nagechiri magori tali burunge nande tali gentu kyabo bisi warorire buna twaligererie se kibicha abuna abantu babwate okuremeru batagete bakonyu no bakonyu kwabo tali bachi gusabirira ni gentu kyabo bakwire nguru mugondo bakoregasi gasiere nkong chaye baye tuta banda baye torenga kiyomura kerenga kiyembura esha umeto gotara bakagirio gotweru tubwatiema kwaigure chiro ninchiro abwate kwana korore nkakinere akamugasoka gachete agachara akagotora pakekorora se bona tigo korora kori yege korusi meteri sangwe rions kwanyara ngeke ari kikebwate ngororio karioka bono kyariki nega sienko nsana kirokora bali myo bakorera nane mono gaki ibintu biritogokora matesi management kera to ikaranse kera boteneli bwe chaye bokorigererwa abantu holistically barale ibintu biri practical okona gutumika nonye n'echingo bandonye bachire technology ngaho sinije sola bakali gutumika gusi bakali gutumika alternative ways cyo kubelie chaye elia yendo oro nandire chipa
ono konyora chinga kiegerocha kwaera su wate bwemete yachite karusi gusena asigete egari egatara egaika gusenguri kama kwirana ne chinge chikere magega kera kitambeje goikyo muntu kubekira chibese chino mulimi na maene egento nera akorete gasi yaye egere menene ari mugondo I expected nga ibintu bibe burunge umulimi obwe ko monyane nere ne consumer ya machani abantu bali gusiya lyumanyete ataranyo machani yeko ngumutu omwatire Mbona abaswati maitemba likorara bataranyino mbuyanye turungi ikikibwata machani bono rende ri chani lirie itonto lianchete nkirende ga kitutakorera egento gekurukwa gokonya abalimi na nene moni bintu abantu baitu batigarete boni gagokora wasomia abana usimeke kawa usecha Andu wete bataire ngo togora bali buna bali bataire ngana matukanuka bono kimelie kena boge korolekana nga kiaretiro mochando na nene mono binte bya bandi bakale batabange binte bitungoe tumanye timu nchubirugelie birengere byaga semambia bono Manchito murigiria tutigarete asenseme yoyo bolemeni gabalimi bekawa ya Nyakoe Farmers Cooperative Society na barobu besokire na gusagana chiabisi society kuboli abanya committee asobotumekyo bebe 1 million chibese na kolengana nabalimi abo nigo egotokana muna nigo obukurumi bagendete kwene kigwa asibateburu na chibese chiabonika chigatumeka bubu Manchito murigiria tugokwanira ekemerigie chai na begotikira senseme ekemerigie kawa na turategera abalimi bekawa hari babwate tunyare tugusika mutwe Listen to me. I'm Richmond. Yes, sir. The LMC. The area. When I call you outside there, I said talk with you, you should respect my word. Sure. But it's a document we needed from them. Not even a document. I don't want a document. It's just sharing. Yes. Where do you want to share? Hapo kando. Wachama sina wananchi. You know, mukirimi, I can as well, you know, have the powers. Sindio? Kumbe mlikuwa hapa ndani mlikuwa mmejificha. Wasicha lile linakuwa na ile heshima. Basikia? Niwaelezee nijue ni nani na nini. Mheshimiwa. Diana manyete negento kyo ogwichani sana kirokoranga mulimi bwechaye kurwangulirare oyo bwedere bwe kawangulirare ngolera bari lakini mbachoreta barai ubwe mesinere to komonyora avocado chimgwerende chito matoke tometinera gusingo chiale kole gusina kale sokia bali gusimeka bakachinkenene bali mimbali bali gusimeka bachinkenene matunda nyakuranda mulimi gagendete kulira asagendete gukumiringa nkikiri kendete gokorekana na arorire oino mu MC bwe chinsemo chiabugika aselieta Richmond manani natebigwa uraeta balimi abo asochikobolia nga irende engelie berete clip ikigoro giatarite sana ase mtandao nene mono asbale koro kinga nga kiabalimi abo babugate lioro chinsemo chiagusi chiaberu muchanda sana tali gusiuka amolemi asaro ndonse nkolerale mwalimu nerurira kiro muntu ngolerale nande bali tokolera bonsi nabarayi baitu na bonsi ipye kara bajete bagatotebya mangana ya mugoto ikaransi bali sebikaro batotebinga iki tuchigokora tokogenda ali ntubeke burungi aba director mbachoro na uranyona anda bara obisi nabangao igolende nabere buya omulimi anyoreri baga na anyara ko bagakurindwa asinchirenkirano Diana nindo chega igajeria kirubo agoteba gaki I miss words to say this morning for losing our member in Achoki Welfare, Umwalimu Mark Rosana, our treasurer in Achoki Welfare. I'm heartbroken this morning. This thing called death is so cruel. Condolences to my former classmate at Nyatieko High School, Samson Rosana, and all the members of Achoki Welfare. And may the Lord strengthen the family at this difficult moment. Gonaye soma somun wikiruli. Wakiri buya ensoko TV ya kuruku Frederick Ogembo.
na nene mono abwese jeria gwatebire togotebia ngora gochase ekiombe kino ekiukia welfare yirumugiro kango choki welfare na mono gochia se amate ya nyareka bage gosiria umwalimu uyu gwateba serieta macro sana se oborai buli bwa ino abiri gakobana nene mono kira kwa lose your loved one yekoba egetange kene mono asenchira bena Nigeria kirbo pore sana nyasaya kuna chinga kipini chiga metekero kwa muntu mina sirire chinga kichichiko cha chiaba chinkong lakini togo tebini gitaseni yen Soko TV na into pole nindo che Fred Kyogemba goteba sehemu zingine chai ni 120 kwa kilo igo nogo rokianga liuro chilirigendete niga abantu bagendete kubuli chinsemo chinde chiro chinga kichigo kara chianyora ligolirire irigoro Raliza Real agoteba kurotasi ambaka maji mazuri bosingi seito uyo Alex ogete ngiti nonde imeyen Soko TV hadi tamati nanda agoteba eyene ya itobotambe mbuya mono mwana minto aiga jeria nanda kwira nanga gakiusi yabere bube na enda mwamunembe yani mwanya bantu basiririe obwanchani pi abunekeranga gireta sumugano litwara emochio sambetwe Captain Victor Lenoyo Mondo listening from hotel ya Buga Village Bomondo tuned in in meyomorobelio na nindo chega igasa Declick Oyage agoteba emoli ya bosamara all the way from Washington Seattle my warm greetings to Soko TV mbi ya mono twanyolera maigago Mr. Oyagi asagoteba basamaro naba West Mugirango bonsi let's keep registering the voting cards since our destiny is built through civic action and unity sagoteba igoro yokweliki ugo watch wakachikura na namono kwaniri abamenyi bechinseme chichabo Samara West na namono goteba agalese omuchio Seattle Washington ime omuchi wa America ensi America Ruchantu ba ngumbu alimba to anjete sana bagende to tubwati je ngumbu mayete garana akamanyire se itoma yete tubwate getunu kiligeretie kende kwibwe ngumbu elie gacha komanya ngumbu bono enera America bono nichinse chindi Ronald Mukoro watching live bugongonyo kangi na morolire gaiga oyo no mwana mituro muliki is good semambia bono gotoa maiga sagotebanga na tuligerete good morning bugongonyo kangi tumira ne tauni ba minto turanywe kombe kirungoli egara tukwane na ande kibatinera ngotebale ngali na avocado buguliranie kibeti bamura avocado good morning biyamono mtane na bajeria kirbonera tebiringa abantu besoki berikie obonga so gwakachikura kinga kichirbo igondo chago tebanga syllabus yo mwako yesiro korera syllabus yesiro Natasha Mcute toto lakisi nasongiri korwa chinsa mucha kanyimbo ni nakorode tiga togenda umutima kumusini mwancho mo ligere litokoirana igotoko genda se gazeti AI is back na raga kontevi tinkwana mangi ataracha gaigaja igwetetea AI is back Manjito murgiri atikana tukwarigania sense media yechiga seti tunyarozo kumanya ali agende tukoneke kukorwa siga seti ya masayemo kwena natore tunyato gusangana na bagenda utuma ujumbe yago ase namba yetu studio 078 marakabiri 6 maratano na trineri namba yo moiria so mtandao Facebook no Tribune Soko TV na bega so mtandao ito YouTube no Tribune Soko TV tunyare togusanga na bego guska na yamo Soko TV uboroso bumugusi omwancho mulire mwa Soko TV ngetaseni gen Soko TV nibwatira sengenche yao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwansi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa bunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa Korwe County ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa County ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaya ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Zeni gongoro ko Petuel
machini na nyora netrobin Yensoko TV oboroso bomogusi. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingi yao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Kwarasire asa maigerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaigerio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomocho kebirigo e county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu.tti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Nuganete ebyoma bitingu bitari kuboneka na kogota bwango ebyoma bikomenya asege kigetambe na gokobo koreri bya asemerimo yao kampani ya Davis and Shutleaf nero munyangongo asika kimyaka 52 na kianda asobonia bwebyoma ao byobuye bwekerengo kyayuro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu chiamache ekyo gusyalira ebimeria mache chigenerator chisolar panel amone chimashine kyo gukenura mache boigo ngukunya bali bisima ngwagacha bali swimming pool na gugisibya nkoni bara malyogo yo gukenura mache asumu cyo busongo Davis and Shutleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayarigirnitie negedesenya kanege Kigali asamange wakirisimi ase namba 0708-623645 gose 0206966877 gose 0206968172 gose 0206968324. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Wancho muligirali bw'Ensoko TV umurobeli n'ensoko bwakire bono twasoira sensemo y'ikigazeti nigere kitakaisano maiga yensemo yabono mambia kitalikire 30 mutinyu kianda mwaka w'ikiri 2025
na tebeti gwekera tukubara Diana mwaka onya kero mwaka bw'ichiri bubere ne 53 tubasa goteba mwaka bw'ichiri bubere ne 55 isana isato yaya bono gwachire isiko you 2008 goteba mwaka bw'ichiri bubere ne 53 ineke moya umugaka Edwin Nyangao rero ntubwati omosemberere koga igo mwanchumuligeri ni gotubwati oyoganiri kobaga iga ugucurabura asemambia bono tigango mweli baga aragukwania elitonyare kwa batugo chaka gukwana ali alese chigazeti no manye to yungete libaga kwana umorore ase kamera arwili yugiri yaye kwani muntu itabwatirie tigatebelie tali yaye Maitum na AI. Daya jeda tegete ko gende jeda gwade. Yo maseti mate. Upwa daga. Okay, nje maitum na AI. Ya Kenya. Wanjumuligeria na okwanire andansi ya sole. Ande ngo kwaliganyo chichase umurubiri bwe chingaseti tonyare ko batogo sangamo lietalia natali AI chwa yango go tigango toragendera innocent mangana mayana rara. Okay. Wancho muligereri togo chakane chigazeti tigatochake ne gazeti ya The People The Star asubagale goteba chi county ya 24 nigo chiarorekanire go chikoba chiri batanya Gachagua na Kalonzo batanya akaba bakonyora ubu chikura chigwa ku mwaka bw'ikiri bubere 25 so agateba chi county y'Chionchiri chikagere go chikoba chikumubwate si umurayi bwense William Ruto elikonyora entunde ya kabire yo kurya uburayi bwense aigase egazeti ye nindoche babegete bagateba nga chinamba chiri chikoba chikubwati gwelyo obochori bu mwaka bw'ikiri 25 berekera bo chikokorwa nindoche bicha ya Rigathi Gachagua oyoro murayi bw'ekiama kya DCP ngarora ebicha ya Kalonzo Steven Musyoka oyoro murayi bw'ekiama kya Wiper Patriotic Front Party na nindo chega iga oyo kabero mu waziri omokoro asensemo yobulendi serikali ya Uhuru Kenyatta oyororekana ase ekiama ya Jubilee nere bagateba noara ase ekazeti ya Bekiroro ne county chikama chikoba chikoli kwagaiga county ya Mombasa, Kilifi, Kwale, Taita Taveta, Tana River, Trans Nzoia, Uasin Gishu, Nandi na boigo county ya Kericho, Bomet, Baringo, Kisumu, Migori, Siaya, Homa Bay, Busia na Vihiga negati ye county chiri 24 chigotebekana chire egetenda wili go chia ase abaraya ubakorukunga Kalonzo na Gachagua kerabe aliganiti kuligyo burayi bw'umwaka bw'ikiri bubere 25 naboko nyaraka bago wesomero mugano yo asenjire wikira nuni gole CPG akanene ya gatano ya gazeti AU ya The Star. Ni siasa. Naende apart from totara pone la siasa. Lichi kondiro ligoteba for you obe declared was a presidential candidate ebe declared koba ngabono kwa wire chikura goikobwe county more than 24 umanya gocha the rule of 50 plus 1 yemine tinga umuntu nabakonyora chikura milioni 6 aiki the threshold liebe kiraseli chiko na ayo nyore milioni 7 toikia the threshold liebe kiraseli chiko oyo milioni 6 meta ko ba declared the candidate because bakoligereri onyori 50 plus 1 ase chi county umakonyora aye chi county go se 19 na chichugwa kerete chikura ogaiki milioni 7 toigeti the threshold liebe kire ase richiko kolende tingomanya abu the Star kwende kibatumiete komanyanga chi county echiga nchirigo chi gosete opposition derigo chikonyora chikura kurworo bata balende igono bu nengi bwa na kuligerera iga nindo chese gazeti ya The Standard mugano nororo kurukunga obu mugako kuruko Obel bakumuruka the flawed genius yani umugaka obwate obungaini bwarenge goro na wanyari bwarenge gotutuka ni gucinga kicinde
asomwaka uyu kurunga umu professor Arthur Obel asiretio bugima bwa ritukulie goro maega yokurwana n'indwari eyegoro kunga prostate cancer samatuka mangera kinini gako inyorwa ase uburwari imense ya Kenya asogotebanga konye orosiri eliogorira nyaraka bari kurwandia umuchando o HIV AIDS na umugaka yu asilieta Obel nigasireti bugima bwaye na nemono ni bateba nigarenge umugaka orenge umungaini mono na nigabugate obonka buli bogurunga photographic memory boko inyore bintu bwangu AI story ye bosomagano yole the standard umuntu narutira makindi sana ekero a discovered lyogi lyali kwa pial omega the reason being nande go chara ore saga ige quote ne baruet both local and international community mbachigwa wanjerana akama guru example kana go somo mugano yo nga kero koligereria India na China eba pregeti korute western culture the western norms chogo kolibintu ba developed amalio gabo yani mpaka kugura maliogo from other countries is alternative already mbabwate liogo oyo no mo Kenya o discovered liogeli naende teresa case study ya naroyo musbati keto kurukutorkas obwenete HIV lakini wakorora mbachi wanjerana liswali professor yali kubuli ndi ka Africa era quality enslavement from other nations to develop ama liogaita maene mbuli boniga toteba akenya ni professor atene ne buli arangelie press conference yabali kitoga ndororo ateba na discovery lietali liogo lyo kurwali cancer nege ndora bugenga ngesherekeu bantu linda batebe cancer chante tabantu yakolire kiyari maene mbuli ngomuntu ina bara ituno no kwitu mwanchu muligerali no mugano yole ase gazeti eyo ya The Standard ase bono bagoteba nga umugako yu niganya alteko gago sirio bugima bwaye nande ochiri ne chisemi Diana ochiri ne chisemi ataba kero monta achiri ne chisemi bono lende onye wambukire tibamu abaga batigera yale ko biya na munakwegure kurwa sichwe yagoteba no mugako yomo onye alteko bagoteba nigabwate obumanyi bwokurwa eliogo yokurwa lyo mochando yo na ndira bagosoma mugano yo ase page ya gatano alimo ndege page ya gatano Teturacha aze gazeti ya The Daily Nation omugano noro igaigabu goichania sana ase amati yabete kegusiria amati yabete kegusiria abantu bamwabo abali 15 nomo asichinsemo chiria chia kaliandusi asoko manyekanye buna nigo amate yali guchukwania anti yabo kwenye yara rwalire ase chinsemo chiria chala net kolende mubasikano ibye para nigo bete ko guita abantu 16 bakaba bagusiria amagimabo ase kumanyekana nga ne amate yemo tokomanyigwanga aiga bakurukwa Elijah Mburu ne rolling driver yabo goleti abayiboli Elijah Mburu Maina na Lydia Nzeri no mwisiko mwabo na boyiko Catherine Njambi hone igentokego ichania nga amati yale wikanchira ya connect abantu bandi barina tokomanyigwa nga on their way kero baika bari kurugaiga baigete Muranga nande baga pick anko yabo Robinson Karanja bataragenda gacharage asenande ba correct ti abantu bande asokomanyigwa nga abana babere Grace Waitera na Eunice nande kero baika Nairobi Kasarani nande bakabogoli abaswat bamu abomburu oyore driver batatu Lois Wambui Naomi Wangui and Pauline Mtoni na barabwe keroba ikana Ivasha nande bakaline gali yuna abana bababere nabangi nababo babere asokomanyigwa nga familia ya moya seti abantabamo asinsemo chiria chia Karandusi korende kero obunengi bogenda tenigo tukomanyigwa nga drive yo abandi batebanga ebune gazeti ya oteba abandi bagoteba nga tabuate obumanyi bunako kore emirimo yaye abandi bagoteba bunani gokonye aranyure kolenda magima akabaka gusirwa chinsemi chicha Karandusi chibiche cyabono chirega umto wate Lydia Wanjeru Mburu Elijah Robinson Karanja Lydia Wanjiru Joyce
abangendo kibare nkoite na nobo anye gekunyarikana mu director tukura studio ya kabiri nabatubikira kibici tunya to gukirora nabo igo mugano ino ko nyora se page ya kabiri ne page ya gatatu no mugano go cyane sana asaba igo to komanyigwanga eme baskini ya para ogwitiro mwaka oyo o 2025 no mwaka 2024 wikira boniga nigo yekire 17,290 asaba abantu bali banyale bagusiria amagimabo nabo igo chi driver chicyabiri chigosiria amagimabo kuri mwaka oyo eta nigo bari tweet 1 mwaka oyo bari 309 abantu bari bagwita stipara ose pedestrians babiri bagusiria amagimabo mwaka oyo nigo balingi 1,281 mwaka oyo bamentekani bali 1,285 nabo igo bali bakuri na kigali mwaka oyo balingi 654 mwaka oyo bali 568 nabo gasto kumanyigwanga nawe nabarundi chipigipigi na babiri bagusiria amagimabo asenchire yebo tutukana gwitira imibasukano y'ekipara chingaki abarundi kikali nabo barundi chipigipigi babolje kweneka nambale maiso nabo igekera ko gende sabali mwara abantu mukobogoli asigali ngano mugano gwicane sana asigazeti ya The Daily Nation umugano yo igatizisa namayenda sana se familie bapangite trip bachiwo kwania yanti yabo konyora ya beirege kurwara sana bone njire wateba barure muranga babwate nini Nissan barure muranga bachire bayikira Kasarani bapikira yani bari kubugorani ensuensu bakabaye ensuensu agara baisane baende wokwani yanti yabo naende barabu from family members naro just bautanga oyore kogendi konyogendiri matatu for 6 years muntu ndubenzi ogendiri matatu for 6 years uyu muntu bwate njekero kende ndatebe ubumanyi patirende ene sad story karokanyora family members eni sani ngima bagusitiyo mabwabo mugano uyu mwanchu muligeli gole sepeji ya kane ye gazeti ya The Standard nabagosoma ro sebu na choya gatabiri na Daily Nation nerb na Diana gatabiri asibagale bateba nigo balenge abantu 14 benke yamo na bonse bagasiria ubugima bwaba seba ras bagateba abasacha batatu nigo basiriti ubugima nabasubati kianda bagasiria ubugima nabana babere nibateba ase mu basukano yo abantu banyalto ko bagotigara bale moyo batatu abwese bateba Montereba bweturera na ananamono n'abantu batatu kurwa sinkeyo sibali bayitatu n'abateba n'abana batatu na achali gusoma sokono yinigo korekanete chisemo cya Kiriandusi nesegali bagateba nigo yarenge eyesako ya ATS igona boko nyara kaba kuwesomera na namono onyara kaba wakoranga nkikelikere asigazeti nindo chegega kanisa ya mekurukunga Friends Quakers tubwate chikanisa chibwata Marieta Mange asibagata banga bono tipakali basani asichinga kiye bagendete kurwanira kaliye kurukunye nibo na uburai bwe ekanise yu esibakale bataba tipakali koyugwana bono iga na aliswate birenga nigo mwatekano uri gatigati ya ekanise yu asibakale bataba baraibande batagete banyole libaga yogotena enibo yekanise yu nigo bono mwanchu muligili wasomero mugano yu asepechi ya kabere ye gazeti ya The Standard nawe gomo nchito muligili tugo chase gazeti ya The Daily Nation page ya kane ngokwanira turi ensemeria gikisemi asto totebanga aba Rocky West School mbe yariganitwe cyokora amatemo aba KCSE yo makoyo 2025 asto kumanyirwa bononga abo Rocky bari babeire bagokora bari babwate tatebe in discipline cases bose babeire bako cyandagali ase school mbali bagotama mbali babeire bakora yo tusukoro bekanasi school aboroki wabali bono ntibali go chwanchirwa kora amatemo ase school me ase twatebigunga no nyemba libabiri bagusariye ibintu bye school tibali go chikokorera amatemo ali ase school korende bachikorige rwasi barabe bakorera amatemo abo eyuere iskopi ye school asto kumanyirwa boigonga na omwaziri bwaziri wekisemi ogamba nere nigatebire bunanonye nabayiboli bali babo tibali go chwanchirwa utacha a compound ye school mekonga ensemeria ye school ye ensemeria gisemi any discipline case bono bali ochwanjirwa kora matem nara yikora se gazeti ya The Daily Nation page ya kane
no guchikonyora mangana yuna bwo somera totigata stisemi nigo bona tumaitinga omogiro bwa boroke ba university ose lecturers nigo guchosoa eikia gatatu ase batebire muna gwikira boniga bali mutu baboroke bali baraiti bizirasimi ase twaroriringa no yena boroki wasti school chiria bachakire ko gida na chinsemo chiabo chianka bagotebanga ibirasi ne chiabisiri che lecturer gwikira boniga as university nigo chisiekire tibari guchikogenda ase school ikiagera bado serikali nabege kiombe kiriketenerete lecturers bado tikatra tegerera amaganyo ye lecturer cyabo timaitinga ayo minto Joseph Chweya tokoira na gase in discipline cases soroche bana mbabwika initiasi school na enchira bayiboli barereta abana babo talibuna batagite bainde bachiko BFS school tararo digatia borokiwa no ine school area detain babete bakorobekana nabiga aigatia abo bakaba bagusalia ebinto sana nakitora kwaniringani kyagarabono bali gochikokolera matemo asichi school cyabo naroche an international school Nairobi gaiga ase a board yaligete potigete that we don't teach character ganto likosomi chimpu iga egento togokwa nechisemi toko umwano nga reflect igento kelisana nande ngacha konyora abantu bali mbabugate obumaine as well as school nere ko mold omwana ngato wale chimpu chingiya echigo chakeranka karo kende ekesingere kyalenge school getenda mention omwana agaselwa atabugenda leto mwiboli watonyali yaselwa achicha isogocha naise iserendo ko bolingi omwana akora okoereswa magosa mugakoli okoseka ko baboli mboro omwana njabwete agwete nje mwana njabwete wo kwarali lakini mwato mwana batebe keraro mungaini yakoguse keraro muliri akaba tuli mwana tayo muliri akaba birengo mbiri burungi ogwangina lakini bono ekwere pero ko kusaka tabango yo ninja gwete umanye no kwata ka substance lakini bono matarangire tu gwakoba yobo discipline bachite gokora so ekaro koligereria kwere ndebe na Diana kebekire omoiboli kerare no mwana nkari nere tokomanya ninki akomasomi igari no etabye go chakera emanya goche school bona kera bachire school pamanya kumerana oyoreteke nkwarora mwiso nde school keri bakale kwenda retain nkwarora ebintu bakora so in discipline cases chiro chinchiro lakini sana nto baise koromu abali mwete igento kero kikera ora buna wateba abayibulira no ntubwatinga kinyinge nabana okurwega siorosete waso akwarara muibuli yao cha okorora mwete bakande na batete ngo muibuli pabona bachagire kwira ni myaka eri yakale mwete okwale gotuko somete school muibuli wata maitingira singule yego sata maitinga kyakoreka tana gochioge kogere no ene fees na bago tomane kwerende ne sim tana na gochiorora tana kubwatia voigo aborokiwa be university aborokia lecturers imbaraira na school kwikira boniga ewiki ya gatatu togosoha ndo bwata abana bali bakurukwa nga first years boro nigo bairanireka bono maite bado te pattern ego cha kuira naso mwibuli because lecturer ago cha kuira na gusoma mwalimu gusomia university ago cha kwenda cha kere unit eri atigete asatigerete kerago cha kere unit eri asatigerete it means this semester njire bago cha komenta time guchimutwa ribago mwana arengenka akati expenses no ne gyo koragera gose gwakana hostel bwana ndo mwibuli bakaso yo mufuko egeragirane ko kavo mwana oyo asome ase gazeti ya The Star ngoteba bakarenga rogongo rwa Western na Nyanza nigo bogenderete gotebya umuraibwense abayali baga lyochikorwa oyo komokonya ase abisiye iyo muraibwense ekera chikure cy'umwaka bw'ikiri bubere 52 kirakorekane aiganduro che chibicha cha umu
oyo uri boni go murayo mokonyi bwense Professor Kithure Kindiki tokarebi cha yomu waziri Oparanya Wycliffe nabo igo umuwaziri bw'ekibesa kye nekeganje gense omuske John Mbadi na boigo tokarra oyo romonogeli bwe bunge nene Moses Masika Wetangula amo igo no mugabana bw'ensemo ya Homa Bay Gladys Wanga aswagateba nigo bono igachi nsemo kya Nyanza na Western kigendete kurwanira koranga nigo rachikoba gakumubwate syo murayi bwense ekera chikoligia entunde akabere yokogenda kora ensi ya Kenya kera chikure cy'umwaka w'ikiri bibere 2025 ibere erakorekane chweya scratch my back I scratch your back ono linde kwa igodi yemwe batebera tutageti kobera isiko ya serikali narora koti ya Junet Mohamed kao teba ODM nerego fomu serikali eromutua gosebe part of government part of form government and ba kolire kata ODM tukondiye gocha kurukwana opposition party na baro siri kurangeli opposition party umwanchu muligera basoma mugano yase gazeti ya The Star mwanchu muligeri togendete kuligeria ali alese chigazeti mate buna bono naruri mugano ibagoteba abana be university nigo bono bagosereiri gochikogenda umugiro gose bachikoba bakorobekana aswagatebanga nigo bagochikoba bakobwaterana na aba lecturer baba sichibara elio onye serikali zicho ikaransanse na konyara kwa kekwa aba lecturer babo gosaba orokia babo chibestiri bagosaba solidarity together abana baliomete buna first years na bakumetinga wa university na berega one bakari kwenda barali na bateire ngakitigangira neka first years na butu bakarugire chinju kabana Maitiaro maete no nyane kera nabona tole wiki ya litukulia kabere seiki ese show ya itomana wanyole njukana kore nero chukarero gomwa chumuligererie nabo gwesomera umugano yo asepeje yo ya gatana se gazeti ya The Standard eswagata ababono abana abo nigo batebire onye mugiro itolichikoba gokoba gokorwa ngo chikobwate sibale aba lecturer babo asechibara nabe gotogo chase gazeti ya The Daily Nation page ya gatano Innocent naho te yomugano rero akinatebwa natebwa na kiunago te wipega watebunga mwabere mugutusumbwa abana abuno togoja twibwana na AI chweya ereke nare gocha mama nanga kiresimi ontura ontai kwanyori rwemero munamute ya mbona chingaki kandi galimo mugakonde nanyoranga uigure kigusikeria umagonte bingo maita basai matu chandire sana era ndi ento kuchigwaka kura igo totagite inu mweso kimwake kura toro semoleta monjoli yali motagite nabante bigo orachento imobe mwake kura ntutweka toake mate wake kura tolenta monjoli ntutweka wake kura is a right to everyone lakini rende njendo cyo mugakuri nari komanyora wana batwale gusanga mangana abera tatu leadership itali mu cheso yo nande unless Gen Z inubona Gen Z tomate na Innocent twabera baga unless mwake chikura not based on tribal yani oyo no muntu ito kine ngeso wika muto watsi mutoga ito mwatebe binde bimo kara inumweka bona ndebe mugurwero kubwate zikwarwe inwe kara kora na ibi mwatebe wakire mtutu wakire kuna anje ubu mahena pi nabwatirira ira igo paka bono no inja bono na arosire abana nende kumubwate bado nubugeze nuko mubwate tebo bado naende boniga tikanda atimuka ura nyoro mweso tikanda ko hati break Joseph mbagere ko hati break bune chiga chiaeta chikule chiaeta chi mheshimiwa Ruta chete kubwa chiri na ruche na maiso iganga tuachire nkaoga pake proti nkaba kwa simio lakini bora Toko kwanira igoro Diana niguete ngochiro mweso bono IBC negendete gokorigendete gurugulikia baki chikura baye mwatotebetie
andi njere ronga ligo janali gi ngani eliyo sokura kaleta ga iga yomo iye kemoya na ebekora dimu alingi se mtandao anene mono TikTok mu atatebeti millennials sukakando segi telia ino mo basa kole to mo sembereko ase to bangite serikali ya agency mo chumulige litika to ndo moeso unachwa ya tebiri garo moeso to kuirana to gendere bosio ayale se chigazeti Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Magega ya television ya Nsoko wikasero yao kwa nyori ribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori ribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yeito chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia getagwisirwa ngondi fra maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokena nalia kulijeduka sura gure byonsi inse yekiramekemo asedigurirense ikaseduka ya Uru Superstores asomo chobosongo ebara ya Hospital Road amagacho Uru Complex ange na Credit Bank Oyonkeni Uru omayene Uru Superstores Limited Kisii karibu nyumbani ya Waminto asamange akisimi namba 0111161500 kusetome email info@ourusuperstores.com boigongo toka turasinchira chekerero buna X Facebook na Instagram Ouru Superstores karibu nyumbani somo Keni Ouru Superstores yonyole vintebe nugere tiko korobwa gachoba nene gusoboke Ovik Hardware ntubate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakire byoboroso wikebye kirama nkoni tore chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane kyuganetie ntobwate nigotoko n'ibintu byobya bwekerengo cheguru aseriguriora ikerie nigotogotoke nsemo ya tente umuchunyamira samange twakerisi nigwitire namba 0714213424 Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori Iga no Viki Hardware ego tukariga tente uko bari gani mwensi asa magoria rinsi Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Enyegetani robotamero chinga kichoboroere Kolende talikire nyegetani erabo botamero asoko kobo kaliubya bwekerengo kisheguro otatiga Akasims Hospital Nigo tubwataba nyegetani bomanyi boisaine bakurwali marwire ao asoko lenga nechi machine chekerero
obokore bwito nubw'ekinsemero ngibere nainye nkubara tole nkwakatura x-ray nkugweni tura maiso amaino amauga n'omugongo ngokonya turabang'ina koibora na kuroberi oroiboro ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy yetu nigichire amariogo ngutumia tole insurance au buna sha AON Britam na boigo Trident nigo tokotoka nsemo ya magina toligerenetie negete seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 gose tome email kasimshospital@gmail.com urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Nchumuligiriri nense ya moya bono mambi chiteke 35 nemo kera togendete kuligiriria yale sechi gazeti tole sechi gazeti na nindo chumuganore asepechi ya 5-3 aigesi bakale batebange kigambero kiguru nigo bono kianyare ko bagegukana chinyagitari go tigago gutanke mibere y'abantu bali basirire asikiri batebanga bagutanke mibere eli nyare ko bagegwakanira kibiri kiria oliyo lenge go so ruarete are gwakanirwe kerare arwarete bona sibatebire banyare ko babakoegwa mibere baire bachigotuguta abanyane bali bechinka kiri banyoro mu chando yu asomo na chibina okoro kwa Justice Sifuna arwete enachi yugoro sagoteba nigo bono mubere tali property gose tali enibo iranyare kabage gutumikwa eligwa kanali deni niga arwete go chikoko na gateba bono nigo baranyare ko babakobwatia injira barakana ne kibese cyugwetera asenjire ligurunga civil claims lakini talirende ko cherere mebere ne ochereire gichweya and you can imagine muntu inosirire umwaka yarire umwaka ukabere ngoyo mwajeri yangire ko bago senya gitari yangire ko ba umubere mutindeke bati ndeke 10 bona kero kuligereri ekesi ekeiga Judge Nixon Sifuna iga odete Mata Hospital yere South Piga iga eririsi omubere to the family na ndagate batigirone repay gose bakagire batakire bakane kibasa kya nini moche ekyo kero na ndoko chirigereri njiri basanke ekesi kyo mogano yo iga kwanse family ngoda igwere 3.3 million 3.3 ekyo ne kibasa kiri bago dai bapilele irende bali kurwali mu nyagusira lakini tabuyena kero go chicha the hospital nini the mortuary fee bago chachi nyugwete 2000 kurende gabu Mata hospital kera lituko 2000 omuntu oyo belire ga metienyi nane ngaite rochi 10 2000 per day go metienyi 60000 metienyi 10 600,000 na chiro chokoreis taliko soli lakini bono echaji otebire biya sana mubere tali kwerende collateral tali collateral yani ngabono tutebe ubwate deni ane Diana na bongo changu ule bikoro to ndabwaterera wo kwanga mbia kamonata nkore kinyo chwes chia nata baro no tabara monata kaete ne ligo litidi chiro monata no kwendo egere ngoni indikave chwes chiane mubere onyagusira tali ke collateral ragache gosenya kitali gache echiko recover chibesa but ngoiro ne maega keigo innocent na Diana na ndentu abwate case buneke ase ekwerende ya Kenyatta University ya bete ordered na Judge Lawrence Mugambi
omwaka oyo April nande nere ordered ka release omusubati gete over a bill bari ko boli family 500,000 otarabeke chia mojeri bono timanye ti which is which ano to bene to tutuli wakili eto tebi order kibono to bene to kubwati naende nkibatari gutumira order ya Justice Mugambi kokole kwerende ko impose garo mubiro yosoke because onye kina kerire ne chachi yatebire to bwenere tigo detain mubere onya gusira because yitali collateral ngano chokoreki lakini eniwe ye hospital nini bili mogo daiwa na bonye gitali kwenda totebe so ere family ose so ere nyagusira mochiche bone mesa motebe yaya chibesa toranyare college nage after mwatinde kirori because bono mubwati tati agoni mwa peace of mind mwa mutinde kire batumie channel bakole kwerende this is an order akere kinage koirwa sensemo ya sivo mate bagoteba lichike gararia rugo sogo chika kwa ruru na ndengo na bali remedy chinya gitali abo chigotwara umuchando chibili ichi chiatigaire mbatumie tamaryo lakini goetera asoko na chakwa charge Nixon igati sifuna igatebetenga ebine bibono bya very classified inse yebina bibikurunga civil matters maite bina biro goike no ne police station banga kubeke opi lubate ekinage gorugu civil matters muswati minto emateria mubwenete go solve egenka yeko involve on administrative systems munaba chief na mokonda no bisi yomo county director muikaransoro mokoleki mutwaro kuigwana muri kuna koira bosibike gambero gabone genta tebire nga bagenda baligi mechanism yogo ikaransanse banyore njira bakolikira na bagaraki bakora manganaya abanyana banda batugutumubere mubasa kubeka umubere bune collateral lakini ndechwe noro chinga nere bya chinya gitari cyabachiko gakimebe no ni myaka 10 omuntu yo sirire family te bwatibese lakini nya gitari iri batebiringa umubiro no umukobera akamonyere kibese konyoranga no ni myaka 10 yetire mubiro tararusi bumocha je onye family ye no kebwate 3.3 million echiyo yago dai akana muhiro mobe umubiri lakini mwago totebye tomenyete chichikoni me nane nyomba yeli bati tobwati to ni obole muto chikurusyo monto nini nyagitari na shilingi nini milioni 3 ntoko nirinde to ekonye twagacha to ni monto yosomoni to ni obole mubo libaga ngo chira nyagitari ngagachira abana ba minto ebisumwe biyeiga tomenye ko nyomba elime kwa manyoyo mama twari guchikurusye 3.3 million family tebwati no inkwende we are talking of onye mubwate ni sawa lakini 3.3 million family ya ino tebwati no ni nyomba yeli bati igomo ni akalimo kalimo bwate mwende kurusie riji kondire goteba mwaka montaka monto yo sirire aho ni gwego sa tugutwa sangao onye family kwenyara richi keli rigoteba iga tigango somerega ase church ya saiteti Public Health Act URanda Cap 242 laws of Kenya, which require that bodies be disposed in a timely and dignified manner. Kero monta asirire akoreki atinde kubwango na ende dignified manner kitora beke asenjera ya masikani na mbere ya moyo wale causing us agony nkororore kero muchango beire kagali no ne likonde to gosabe kanisa onye mubwati radio mwaroranye ntor digali cheni sinjago le radio mama tevinta torabugi ntomboro uma to kobugi ntomboro eline linga ebirangere mubwati mwari kolera birakoraki birakanyeka disco matanga murakanyeka mulire disco matanga randegero koigwa nchere tietalia ya chakira kwa pangera disco matanga nero eliero nke igome tada na bantu batenga Diana ngusietali bareta teliberera omuchi abantu ambatenga mutinyu mugima disco matanga setali ngusibuya anye mubwati kero kende stima mwasa be chirani echirani neko stima metenyi kominga no mobero muganye tochiko kurusi kwende usiyumanyete aro disco matanga yake igento yake era litangani rero na mutwara matanga likaro mate mwaga ikaransire moroseli bwendagira mukwireire rero bali banyene babwato muchando nabo bakwera oseli endagira nonye ne chaya abo nabo barenda batore bamaje kuri
ebintu bono bigachikabe na wanyana abande ngorusi bali kenki mabale tabakora batindeka ase disco matangi betete nso musubati yominto echi semo chiaboruya na nene mono bogere naro tero buru neroro ali aro netigarite igorende n'umugano ororo ase kigambiro kiaruro gochika nagotebia nga emebere bono techiko bage gotumika buna egento tenenera kyo gwaka na ebil na sechuwe yatebire nga montaye ni bwese bwangu nje nimbwatali swali ngaro kende ntaite magorobe mono en Clinton atuligerio mugwakiri achichato tebi order kitoko bwati order nere ya rwetu koru high court tare nini yarenge April motinyo Kenyatta University akaba ordered soki umubero bumusubati oyo mabari kumudai ebiri ya nini 500,000 na aga twarorire Justice Nixon Sifuna orule order mubero tubwana tiko koreki tubwana tiko ba detained order nere gotume kukeroka nere gotume kumarisapiti nere within the Republic of Kenya naende nkororore naende Supreme Court okonyora bago bohoro order yaringe kurwa se country gete karabako gambe bina order kitugo twaraga igana ende etogocha kwakole kwerende etogocha kaenda kotini karo twanyolire incident buneyega because for me I believe boni go montaise go detain o moirione njengo suwe enyagitali eyu for contempt of court because okay umwanchu muligerelie chweya niga kwanirengane yo page ikomia se gazeti ya The Standard ni bakare goteba abo bisa batano no mo nigo bare bosio bweke gambero asikiriye gotebekana nigo bakare koenana chibunduki lyo gotumeka asobosalibwo koiba enibo kurwa se chinsemo chirichia no drift ya saba sikali abo osabanya nyimba abo samalieta oyo makuru kunga lotira Ekidor Isaac Mngeti Cyrus Ileli Kisamwa na Samson Muridhi Mtonga baigeti kubosi weke gambera seliti kuligoro na nomo mugano yini golenke igora se gazeti ya The Standard espakale goteba ese yiyo kurwania oboibi boli bokorekana ase chinsemo chirichia no drift ase tuge kale goche yaibwa yabwatekane tigu n'abanyanyimbo na nemono bali barire libaga lyokurenda ase chibunduki chikobekwa na asbatebire goikira bono igani gegotebekana nigo banyare kwa bakorwa masasi libweyemo na atano nabere gochia ase amaboko yababwego bali banyare kwa bakoro boibia ase chinsemecho mwancho muligena bwo somero mugano yo ase pechi 10 Jose njege ndondo cha kama gasi yaelire pension iteyo nechero mundaruchi gasi etoko ligiskai gasi abantu bakoligiskai kwa bere interested ne chibunduki cha serikali naende kwanana chachi ko korobo sali gobono egasi yaro yarachire okay pension yali konya sevile myake yonsi ipe yarachire ebe example to others okay Amigo tugocha se gazeti ya The Daily Nation page ya 5 gokwanirira igoro ya kurikio ubuya kwa bali baguchikwa kachikura asibago tebanga gyachagite igoro abona twachigite ko teberi tukore igoro kuri ne bagotebanga turnout usabantu bali banyate bawikira na sebita seni biri nigo barenge abakesana aseto komanyigwa nga ekyombekerikia IEBC nigo gitaita abantu 6.3 million banyare bachikoirikia wakachikure cha stoko komanyigwa gati yechi county burana kurunga abantu mbanyate bawikira naso kwerikyo ko abotebwanga karo saa 5 yegete abantu balengo na abantu 11 naboigo asitogo tumanyigwa nga egento kereta abantu abange gotagenda sebita seni byo kwerikia bagotebanga igo distance gose asiba gutara kurasi nyomba cyabo ikirase ebitaseni biri nigo irare asiba tebira bangenga nechinga kichoko ligemeremo nabo bakora ibintu byabo kolende distance yuga go video montali gefair anyari ka wikirana gagu kikiagirira abantu abangi batanyati babo ikirana asoko banyugwa boyigo korwasi chinsemo chiriya cha Coast Legion naboro abantu mbachiete bwaka kwerikia asoko tegoigo muvita yani Lamu West ondeta iyo obetega gweso kiasi nsemecho kwerikia no murobereyo chinsemo chia Bomet asnal to kumayigwanga by 11 am saa 5 ya mambia nkonyo ondeta iyo chire kwerikia chinsemo chia Bomet Konoini Chepalungu Sotiki constituencies inga ondeta iyo konyo erikiria so twaro chekyo mekirikia gotebya basaye bagency babe bagwesokia na kwerikia asobonge banyare bagwa kachikura chwe euro chobugima bwa kongire mense ya Kenya
ni distance wagerere ntochikwerika nekura nawe mwandevi maete chikura waka chikura Diana tali monu na mbemo waka chikura njabono tigango somere buna HMC waka chikura na mbemo noko bwate kura toro chikwanye bwatire waka chikura na mbaibere era ini kali ngayukuli ndere kali karokana ngese mandari ngotara 2 hours figitri kwende figitri nsa kosene kona yako nchoka oikire nsa gaki gamba taya na tordi era ini igera kurwa paka Nyayo Mission Stadium Ruguru kero kende naende naboko nyochire ni chichire ibere igoli tukuli naenda kwenda gwake kura ntumire ni tuete ironyo rumo gaso tuarire goikobere goikoboke namba ya musa 10 ya butuko ocho gwake kura saa ngapi saa 7 Bono joya ni ndegas ntunga te namba asi chimogo ta muchenchi te namba asi chimogo ta banga mutaite muchenchi leadership mutagete muchenchi abagambi buna mutaite enambero mubwate lakini enambe yabake reflect mass system ya IBC mogende mubwati aboroje tana tana nini low turnout voter bantu mbaye bakubwati kuchukura namba tu ayo manye igali tukolito kwa kachikura onyaga koba August onye tokoboka saa 10 koseka onye rupi onye tokoboka saa 12 ocho gwake kura yao saa 3 ya magoroba lunch teyo mache teyo igobone chinambe chimogo tataimbosa tobaganyete tora mwancho muligereri nego oro ekyomegia IBC keigorete okorikibwa obuya kwa bakicikura kitali kemerongevere na kianda litukuli goro na namono nigo bagoteba litukuli goro chigazeti buna chiatebire batarete na koligereri korra chinsemo asaba Kenya batare soki gochaka kweli kicikura na abarasai na ubale targeted banyare kwa bakweli kibuna kwa igure chwe yagoteba nigo baganyete korora omubaro olibwa basayo goteba nga nigo bwate chikura nakyo chikobaga korekana nane namo nasanya ariko bagagoteba nga nigo omuchandororo ekero gojigwake kure yo atebire bwango piora advoke konyo gogotema saa 10 actually tiabono gotebiga usina bokoboka saa 12 ogendo akekura yao Nairobi ya chaotic saa 10 igonyolire chiraini echi agara chikale kuboko chitauni echi agara bakali kuboka na marieta narago chatume kwekera chikure chikale gwako okoigwirinde liko kumira saa 8 ya botuko babegete ini batali gosuka abwese kwale batebuga olemereri nande mwanse kerra muisonde nga mngonyore tuduma namba inche nonda ngonyore jabwili arenge yokora nereri engia yarenge konyora onda innocent cho yatarante bibia egasisa baisa 10 bokire tuna nagotebi uri ansomera nsako byarenge nsanga pingo cha kwake kure igombo ke sana ne mbo mutanga ni gari nkorera saa 12 biko Nairobi anye tokoboka chinse echo nabora betonyaka na hotebiriga ereni oyole gatuli gosuka obugolia mache chichubanjira acha cha squeeze bako bugoli chinganiga obugolia mache na mandasi ora begokulia abe buna githeri kalio konya kolikole eraini egento dana kerago konye pipipi Nairobi ne press card yo bwate because you can go kwake kura oirane oyo utanye bwati timaiti otherwise ngo ta mama aba komotura kiriga akimubwati pa wacho muligereri akaiwaki kogo tirimboka amakishwa kwa wale rumungu noli eswenta chiswenta ni mata chikoni burura elwine libuta nano nyaka akogotura ogende gasi ya omugorere swenta ntutu agatebi kuno manyete no manyete ororo ke osetoboka era bwati ine school ekarore ruza era chombe chinsi na odigwe karore ruza ai no muiboli ongo raro grotagete ai no muiboli obwerte korosi murubeli bweli tuko muri krasinye muiboli abatebi ngo murubeli ogo mambi no ruriyo kware koigo omugako mintate neine saa 12 ngate saa 12 nataka kumiga ine rusa bwana takorara okoboli otanga yarule Nairobi wonigere kumbu seito sobo musenkumbu wonigere
seito keumbwe gotirimboka kuchigusi igora ire kurwe pasi yaga chagete kuru Nairobi tagi pasi ngero muibuli naye narete kurwe pasi yaga chagete kuru Nairobi igora ire paka ya tani rise ina eri gotirimboka gende igoma tene ni chara bona butwaga tulirugo na ndo bona ogarinya bono acha buyonya tokoboka umurango wago kapaka uko goso murango no yoyo takorusi maete bali ngichi landlord no murango no yoyo ya sita yo kumwira ade chwe ya abe to gole meremelia etigadeiri ogorara chara maete ngwari go chakirwa stage lero go chakirwa eli entangani ogwakwa emete biranya takora bono gwachakire koboa chinguru chiajire kwa graduate kwa rusigwa ase kwa kubiraja kwa ile stage iliyo koraranja timu koraranja wezi mena togachi kero to igete stage yo bona yo mata toko so kero to igete stage yo koraranja nkaga lyo mate chikabichi ne chinyinge chiko somba because chikaenda kusini ni kwende bona na daily basis paka warole gali yo gosomba chikabichi tokaira na gosomba chikabichi kosa kwabe geteli chikotora arenja tokaira na gosomba chikabichi okoira na magorobo bwate siringi 300 bate kusi nechibasi sana because ko waka lindasi ni siringi sana igona boko lya 50 kwa 70 oigotete wana arule gosomba chikabichi because ngwata batonye to gochi mugondo tulikoragera na hote tindagera yao igana igoire egioski kyana gosomba chikabichi na nyore besa na aragera matera chite nganywa nyombeli anye begete keburu abatenga tagora ya fast house yuko siekerwe na siekerutuka oyo kabwata ngabugo lirige na ngake kebuli kelirene agateye sister nene ko kudama akamata inkonye sirimbi korwa nyomba ya nero ngagachete toko nalingo cha kustukobe igotumbu ati igotumbu ati nyomba generation wala bintu bya chenje pakomo yori batayitayana umwana nubo gacho wajo muligerelie kera chwe batatabigo ngo tiga no mu Rwanda ole segazeti ya the standard azwaga teba intwe tuareta the Linda mama then today yotebeje ito is bigger bolder and bouncer yani geito nigere mbo ndobwate Linda jamii wacho muligerelie tiga tukorera abu tutarakora gaturakwanira umugano yo PSG asagoteba buna natagite obwene bwae ase amomochire prime cabinet secretary Musalia Mudavadi oyo defense yes so ipantuyo yo karenge defense chinga kicho so ipantuyo nabo igo agoteba ngana tagito bwene bwae kirachite Kenya akabaga kubikubyara erena Mr. Lutale kurwa chinsemo chia Uganda satebire buna natagito bwene bwae kigara nigo yarenge against richiko ya Kenya ingabe gakubikubyara abanyanyimbo ba Kenya bakawatera n'abanyanyimbo ba Uganda kumubika byara asate biringa natagitobo ene bwaye ekiagira ni gachitase uya nabo igekera kiarenge college egitabu kya matakarwa naende bono kanga the Uganda ni court chikoti cha Uganda kanga nacho chia sabete to muntu uyu kinage chiche high court ya Kenya high court ya Kenya eruwe kubwa bwato muntu yokoraki muira ni gochi sobo just a minute editorial na role gento geta na role tigatuke kunire editorial ya the standard data kaya mo about banga take action urgently to end high suicide rates about abakoru June mutinyosta mpaka September this year police records chikoro kya bantu 462 babere ba kusiria maberabo utuwo weita goso kwangenta no mo gano bogo ichan sana majority 386 they are men 76 nabo abasubati daga point go chega waswati wasacha however is the revelation that at least 50 children have also died by their own hands abana msini abamba lyo mate ba recording na baraba ko iroki
basiriria magima abo turuo gwita na ndi nyora bambari ba recording police books igoto kumanya chinga chito ningi kegenda lakini ne twateba mutinyo yugorengo mutinyo mental health twatebanga bagabange bagotebanga bairwa machukumu amangi na nditi bari gotegererwa ngagite na kitubwatereti erigo kyara bagakana ubakorigia kire gento nabo bakokora nande mugaka gocha gatebe gento kia muchanda bwate nakong sana chweya ndo choyo makurukunga Eric agontebinga good morning watching you live tebi chweya some of us ni gotwa gachire skimu gosimeke chae na gosamura twamanya koragira igo kwa munyuria tambe sana oineri kyo tuligeretia saga tebanga chweya go kwa munyuria tambe sana ayagara kwa gosomba chikabichi abane ntu asombete mete ariko gendese chi factory echi abangina bakari kolera ye chae bibigo bibiri ariko na chana chuga twabeke besa kwa sombe chi nyinge sana kwa makanyoro begete emye mubuko kwa mwena abwe kenyoro mwancho muligereri aigana Soko TV murobeli na Soko bwakire go twalinga asense mwechi gazeti elietalia neno sentio nyango nanje manchito magiriri eterende na ndemo na ndigende gusanganita somurobeli Soko bwakire gende utuma uruakara gusujumbe yago na boigona bokonyako gusanganitwe asomtandao Facebook na mtandao YouTube nanje ngoro kuchwa iteba no engo chanara bora bachaka kutoka AI niliyoko nyoranto mira gusenda official duty outside Nairobi yageranga nara enda matuko mangi naende naire nire lakini noonde bono karibu sana yamona soka tebanga matuko na mange na bwango ngaine liyo tebe na make gatogendo mutimo kamake tokoira no mugeni itugare sesemo ya kabiri studio tuchi gutwara enkwana yechisemi na namono tuligerelinga kichisemi chito chigendete gokori ase chinsemo uyo no mu professor nigasomire muntago kura esemiye ogendere esemiye yende igo tigatonyare ko ba tukoganyerera na kogorora mugani itungia chigotebi mambia bono Soko TV uboroso bw'umugusi nogani tisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo wetere nchira ya help nechikosi chito nigo chiwire uchasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekania geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuhakirisimi asenamba 0757331085 kusitulikere email riatirimba tvc2020@gmail.com. Sama lieta ngoro kwa Jackson Omae yoando mwalimu Mokonyi deputy principal at the college ya Riatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Riatirimba Technical and Vocational College. Riatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Muligari bwa Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakera chinsa 11 cha mogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete mirundo kunyagusibero ngori na hali ya screen ne chingero chikoleto na mwana mboka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria bakaliya omoto ya kabwatwa obe bakaliya omoto ya
ya kabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa nguriole bintu byekerero bune simi laptop subwoofer TV fridge na bwege bintu binde byestima Soki Electronics no tule iga asenjao nkoni tule bintu wichakire byenyumba ebye salon nonya ne bintu byobesi aseriguri uraikeri nigo tugutukanye mu Kinyamira no bokole bwito ngo bwokobokera twakirisi myese namba 07 02 66 9403 Eye Soki Electronics ibiro mu Kinyamira mwezi mwariganyirwa Nuga nikiskuru asomwana arakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yawo emerulito nige kugenda namaganyo CBE ngurutorobo sombi uburaro nabuigo n'ekilaboratori n'ebirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County Anje Daktari Stanislaus Nisati Inje director ya St. George's Nyamira Academy saba ibolinko bakram yamona saba no mo na operatора ande ko basaba mo vendra operatора abana kiagre skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library na environment ya skuru ba na berengia asaba na baito bagoso Asamange twakirisimia namba 0722734583 St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Triza International Academy atari asichisemi choka chikurwewa kulende boigo nenka yogotilia borokigwa asobugima bwankyo twabwire tukwebwire byewa asoko kolibya tari asigisemi choka kulende nasi chigosori aya nkubwatekana n'obumanyi bwaborokye baitu ngurutorobo sombi asaborokiwa cyumba kitu cy'uburaro cy'laboratory amo n'ibirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka ime ya Nyamira County twakirishimye namba 0756555986 Triza International Academy. We light the future. Baliganya abantu banyamira no nyambari bali kubikiza amajinde kyarantu wa the means of transport bale tabana yalinde tokuba amasomo yara abakonyenge kegocha anda bayibuli bayito baro already bale ase school way abange banjire nga at least kokora tole egasingia tokonya bana which mutubaiga are useful members of the society. Ngongo ibere kera etageka na kera ensa amangana maya nigo agwateka nimbe ngotuka gosaka nabo igogo kumanya ayara bega gwateka korwa ase omuchomone no Nairobi erietariane Linet Nyambane. Asokoria gokogokia kogosemia nabo igogo kumanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obo wonchoreria amaganio ali akubwatira ne obugimba bwa botambe bwa mwanya bantu ogonzi ko batogosanga asensemo yeringana rie kemoya mwanchu morigeria korigia kumanya mangana yeke gusi abego chingencho chia umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa ase chinsemecho kera litkoria Jumatano enseyamo ya mogoroba nabo igo chinsa isato
eye n'ensoko TV oboroso bw'omugusi. Mwanchi murigereria ntobe togwikirana ase chichiro ase tokumwerekera ng'aki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igwa kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori y'ebimeri buna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igotoska tonyegera gende gotengera egitaseni gya Ensoko TV obona buboroso obomogusi Eliane Kerubo Frida. Chumurigireli aiga n'Ensoko TV chinsa nibere bono mambia stake komine mochi aitira setogendete gukwana ase mambia bono na ekene kigesamunye kyo mweli kyumurubiria ase litukulia lero na litukulia lero nigo tubwato mugeni oyure nande musomi wasomete chisemi ubwato bumanyi bweji semi asilieta ya kurunga James Ouru Oroko oyu noyomo asebali bakonyora libaga nakogenda gosomi no nyene ase chi university na nene mono ase semi ya yani gondoche nigale part time gosaga somia ase chinga kichinde se university ya Maseno na nigabugata maigelio yokoligereri igoro ijechi enibo ubo bali bwe nibo accounting na boigo nigo chinga kichinde anyole libaga konyora semia yega iruseti kurwa ase Kisumu National Polytechnic asanya tukoba gagosoma na ndenigo abugate master cia cisemi na boigo master cia senseme eli yoborai administration no mwelio nigagendrete kosoma cisemi cia PhD no mugaka tigango tora mwali bagara gokwanya semambia bono mumuruito naro kore chigosoliga igagochote banga ogotonwa igo chisemi nigo chigendete gokoa libaga lyokumanyekana na komenta profile yago na gukina Bya mono amuralia seli bagaria bono mambiga bona kwa nyarire gotebya abategereri nabo igo bari barigereretie TV yaito y'Ensoko ase mambie Marieta nekigima James Ouru Oroko nigonde oria osomire ebiwango bitali bike asense moyo butenereri kobwa mono asamangana ya accounting butenereri bwenibo igo inera nsema ya nenene ya beire ngokora ase obworokia bwane ase nsemo yechisemi wetera ase skuru ya na kigima mono naro na ndayande to gukora ase uburai bwegenkane binyoro aini garache karotoko ba tukwanira na ende kuchibosyo. Okay. Yes. We have no James Oroko boni ga wikire stokuruka daktari gose bado. Buya bono mararia. Ninde kiwango egekemagega manyego ikera se title iyo ya daktari. Ege kogera daktari gegocha after graduation ekaro muntu wakolire amasomao a PhD. Oh, okay. Ono iga masoma na PhD ni gari gatigati taraika mwaelio. Kurende nino no kwegena. Serie ya Yesu. Ni ntabo kinaende title hiyo.
ninyeganetie. Okay. Narigereire buna gwatebire CV yawe kera ukurigie mirimo igere mbo kigima ngiye aruna komenta chisemi ekibono turachakira abugo tundarachaka kurwa ubuo gonka tumeko gende guchisi mbuya mono muraria chisemi ekera ugochimenta nigo chikoba chikonya gukuigorera ebisieri biri bisiekire chisemi chitanyare kuigora mono kigima chisemi nigo chigukuruso gutamanya chiakoira asokumanya no kumanya ukubona go kugenderera koba asomonto nigo gukumugariya kubwa mona asobo koreri no borai okay igo chisemi echi nkoba nkurigirio karioka ya mbereire egente kenene asobo konyi bo bokoreri bwane bwegasiane yo bworokia bono gwaeresire bya mono anane mono asogenda tuna kurigi chisemi kera bono chisemi chigwa chisoma ko monto manana gose ibintu bintu gwakorete kuri musaye yakora rera abasaye bagwike myaka 30 kwibata nga twagotire ntubono twatigire chisemi abo lakini igeko kimona ekero kuigunga ese miaka yabo bwate na berabe miaka ya 50 lakini bado nogenderete kuna wagariki kuna gutukuli na gutaka kumanya nararia riare asensemo echisemi mbuya mono chisemi echi tinda chirigeri bagotu chisemi nigo na chagete guchirigia kuruo bosaye kogera kawaida bunere amasomo ya muntu ndi bwensi igo na chieta se primary school ekorukunyamonge era se kenyorukiane ngasoma muna mwana ndi bwensi ngasoma ngakora matema kuru kwa CPE ngaeta ekaruna ya eta nkarangirwa ngakieri chisukuru chiarenge chinke chie secondary nkarangirwa se skuru eyemo ekuru kwa Sameta okay Sameta iga nona asomete ase miaka 5 nomo kurwa kiwango gya form 1 ngakora matema form 4 naende karona ita form 4 ntwabwate kiwango gya form 5 and 6 naende nkanyora dibaga nka join form 5 and 6 school elie ya Sameta okay ase okubwa kwa Nyasaye nkakora matemo buya nkarangiriwe University ya Kenyatta okay nkachigosomera ubwalimu okay Kenyatta hano nasometa ubwalimu economics na business accounting one iyo nero yabeire igasingokora wikera bono iga na beire nkwementa amasomaya okay amatuka ya bono yobo nene bwane kugaranye gende tenge kero muntu otari gokora igintu gikunya gukuigura gisemi nebirangererio nonye mbiri kwamanyete igo bigugutiga okay so na beire ngosoma goeta gocha na chiete ngakore course ya education same KU asina rusiti my bachelor's ngakora a master's in education administration and management okay nkaenyora then after which nkatema gukora gasi with our institutions chia learning nkaranga naende eyeye motingire tubune birengerere bya no bwane kware actually nkaira na maseno for another course korukunga MBA okay MBA gere business based agekogara orientation yane
ya training igo yarenge in business accounting na economics. Okay. So nkaranga koye menta burungi na ndi bwenere ngakora business administration asena achiete ngakora sobo imekegima accounting yani bias yani ase MBA nga bias in accounting. Okay. Yes. Ngaki bono sobo koreri bwe mirimo ngaki kwabelira sensemo y'ekisemi nandi gweteira asomulya bw'ekisemi kwasomire kwatiriye njira y'ekisemi ngaki ora quantify ekisemi kire Kenya ngaki kikororekana gochi asomwana ogendete gusoma mambi nanyora matunda kurworo gose ekisemi kia turutumbirwe buye bono kisemi kia Kenya actually njira turutumbwa nabo kire asomuro lyomuya nonye ibitango bikabika bikobo biragere kikikororekana nga nkiri koba kinyikeranu murabona umufumo w'ekisemi ocha magagapi tokoroka CBC competence based curriculum and then tubwate oyo extend ogenda kujibusha ukorokunga CBET competence based education and training nigo utagete goso no kugania konene kwebitoki ege kogera onye bitoki ebimbiyo amangana ya competence na training tago ikirana. Okay. Igobona masoma gukikoba atabwati ege ntokoroka Anderson mono ege kogera resources yechi unabona chibesa chikugurwa ebintu ao karo togote abono for example ntubwate as a system ya competence based ntubwate ebintu buna chi tablet ne yobwate igaiga abana abake gochakire kiwango kia grade 3 kogenda paka grade 6 babwenete ko somi wa mangana ya ebintu. Okay. Egere to develop their skills na competencies ase amangana ye ICT. Okay. Lakini bono institution nyingi nchibwati bifaa hivyo, institution nyingi nchibwati laboratories ekyo, institution nyingi Kenya tichibwati computer labs. Okay. Yes. Umurobelio yekero chageti guno bwato boroso uyo CBC na ande watebire CBET anena mono egento chakereti guno linga go change semi chibe practical chia sabana banyara ba kojora masomo gete bara umwana no atoke school konyora gento ngira ara akora akoreki anyore kie komokonya suru mabwaye funding model nere bwato muchando twarora capitation yerete teliogi serikali ngodi tiere yarora chi school chinde njikarora chitakamanyika ntie sechire nichbe senjire bakuru chiamanyika netengo so mwaka bakuru goseneze school yo boroso elgwe mana 200 nichi semi chichia uncholeire njire practical se funding ye chibe ziriba kwa unchi sustain ya masomo abo senchi nyari kwikirania masomo yagenda kokore kana buna akataga niri mbiya mono murari actually yekero to korigereria resources in terms of funding chibesa chikuru gwago chire chinke kigima nke ko garango teba boigo equipment yetakire kugorwa asiji institution yechi nigere eyeri goriri nene. Okay. Kabere kire institution teiri ribaga liyo kwegorera ebintu biria ebwenete go okorere gasi yaye yo bworoki no bworokigwa ono serikali ya itwenene na eretinere ta mangana yechisemi kubwa mono chisemi echiekero chire ochakere kiwango kia primary na kogenderera abwisto gukwanira bono ekora chekechea eyere preschool nigo ekero constitution ya 2010 ya chete kareta devolved governance ya tigete birasi birie bike bya chekechea ase
chiserikali chiegenka chia ugatusi actually naende gato kuligereri chiserikali chiegenka abukare nchi arengo chika fail ko ikirania manganaya ko era tu abwate egendo igurukunga native schools yechi ekeroriria abakoloni barengo obabwate isukuru chiabo chiabantu abarabu n'abantu abamwamwesa esengenjo batata kiri gutwara ubumanyi bw'ikisemi kegima gekora bwari goje kobaretera ubumanyi bwogotaka kwirigiria obugambi bwabo n'obusibori bwabo bagatanga kisemi eki kya okugendera gukigoro tokoroka formal education kikaba kinke ase omuntu omumwamu bagataka komusomia egento kiari kurukunga the 3 R's arithmetic yani okumanya kisabu nkeigo no gosoma gokeigo egere gutachi kuigura ibirengere lya sobwagare omuntu achikwe liberate kurwase mangana yo boteneri bwo koloni. Okay. Mwancho buligireri nigotole na James Oroko uru oyu nigare asesemo ichisemi nande nigagendete gosoma kera tubwate muntu bwate passion nande mono bwate kirenga kumanya igoro yali agendete gokorekana ase sector y'ichisemi nande mono asimambia bono tugendete na kolingo na korachi system ichinyi chia bekiru sate birenga system ya CBC nigere ndonge na CBET nabwo nyara kuba gutotomera ibirengere bya go chaga igase studio anamono tunyara kuba tukumubuli ribolio semambia bono sigeli uraga niko ba gutaka nayo manya igoro y'ichisemi enamba 0788666663 abuno kunyara kuba kubeke ibirengere bya gase semo ya SMS na nene mono asensemo ya WhatsApp nabwo tubwati asensemo ya Facebook na aronyara kuba kubeke kirengere kyage semambia bono igo naraira enchire ya moyo koleta umuligereri go chaga iga ase murumunte gito litogende gukwana naye igoro y'ichisemi gwatebire igoro ntubwate mabagagati arese chisemi chitogendrete chia CBC CBET na nigo chinkabune echaerese nasalieta kiri gotutubia siasa neroro serikali nebwate policy na bali bagwikiranie policy una inuona abalimu ne ababoni gagorese university abana bali mu ko receive over years ekara muko ba evaluate na abamutagete gocha kanyara because muraikeli bali ba CBC babaikeli umirubili nero rase chi university ekikonyara kabage gwa accommodate abana babaye bagocha n'ikisemi kinyi mbi amano muralia chi university cyabekire mirobeli ao especially gwetera ase chi program kiri chikworo yaborokiwa bagokora a system enkoro tiabwate amangana a competence based bono wetera yo a curriculum ya include amangana competence ase mirobelio yaye bono iga ebinte binge bya letera amangana ICT yani amangana ye computer na masomande ya yabekire asa masoma ya kawaida egekobera bagukora kurwe kosi eliyo bworokia bwaka bwarenge bwa system eli enkoro mbatake naende ba toke bamanyete obumanyi bwa mangana ya CBET na CBC asomo bwekano ekosi ya obwarimu bwa primary yariko ire myaka ebere abanafunzi bakora amatemo NEC Kenya National Exam Council amakiwa baba graded oyo ko wowo oyo wetoeta yaruo engencho yaruero nelinga bono iga masoma guchokoru gari competence based tali exam oriented yani ukurigerere kigima talinga no gweta matemo buya mono ya obumanyi webintu biri omwana orokereriwe arakore buya ase obugima bwaye bira bikomoretera inchira yo gwekonya especially kimapato so iyo yagarire chi institution chia learning togoro tertiary institutions chia bekira semerubili yabo obworo kiwa bwengencho ego accommodate CBC na CBET. Okay.
Yes. Ekera bwa bekirbo igo anene mono nturigeretie amaunchuriri aya naro kirago chicha twarore abana bande bakubura kuri wese chisemi 844 bate mboige twagateba 100% transition ngabana baruase primary bagenda ase secondary school babu secondary school abande basoye tertiary institutions 8 basoye chichiko si chichia technical usibache se university chisemi echi inchi chiko nyara kwa chiko ikiranie kirenge gege 844 kia bugate gotaka kubogoria abana bonsi ipi banyora kiro muntu at least onyole se landing ire so actually mbi amona se libori elio a system weye bono gerengiya wetania na onyene elia enkoro ya 844 in matters transition ege kogera 844 wayata gitu montage ende miaka 5 ekiwango gya primary miaka 4 ekiwango gya secondary ne miaka 4 ase university basi katianto bwa tertiary institutions chia craft chia certificate chia diploma in ase chinsemo au unabona ubumanyi bwa mache obumanyi bwa chistima obumanyi bwa mangana ya bwagachi na bintu binde ekero umuntu ari gutoka tachietigo chia emyaka eri ya university na bari goswa bunere onyora egento kia ege jayo baga komokonya bona se system weye ise koba ke korigere kubuya kegima na ndege koba implemented to the letter nigera abebuya wetania 844 ase obumanyi bwa amangana a transition yekogera system bonero nabe kwa accommodate umuntu aike kiwango no nyene gya kirazi sano nemo akora matema yaro national examination tokuruka summative anyore ncheranga kuchibusia boli nchetindochi ubosera bwo chikoba gochia junior secondary tigangende ase skuru yo bundi ekworokereria ebintu bya atwarire oboroso buyakorwa gekora system ya bona igaye education ya CBC ige tagito mwana twaro oboroso ase meremo agochikonyara gukora buya yani togoteba ngabwate taranta yayo nabera abe nobwagachi nabera abe nobosenia chibao noborosia na bintu binde karorire gente kia soira sare naendo byanjire nababwate nchira yoko soa ase tertiary institution achakire kosi ya insepi ekoira matuka make angemetie nyetano moiga okora matemo osuka gochia se yende and actually bono tertiary institutions buna polytechnic chiatware system irengi ya mono etali gochi konya koligere lingo umuntu nama yetege Swahili nama nyetege Songo na koreteki umuntu yo nabe umuntu uranyare okolega asiyeye ebendo ngonye nemesa kwa ugorosi buneye ayerosi kabisa ya attractia bagoli koruno yisi chaisiko umuntu ino akwaga achwa segentekyo na serikali ya majiro korosi gento kende ase amangana Tibet yecho nganonye noyo utachiete formally asome amangana yebiwangi byebinene egento keria akorete kero kende orogeti guna era abe sokoro yayo nyorengo mu carpenter sokoro yayo nyorengo mu makanika akagenda aganye kumubwati akamanyega siye eserikali bono ganja achaka kurwa chicertificate ko chia sabantu bengenjeye ekero bakoriwe test yenkeigo yokworo ngamba manyete bakorokanga recognition of previously acquired skills and knowledge bono iga onyo mwana karo ase kinyoro omanyete obwagachi omanyete oborosi bwe chimesa na bintu binde nonye no borosi bwe chigari
umwana bunoyo igakorwa matemo amakeiga se skuru ya nita nero over certified oegwa amasomo certificate ikoro ng'amaene nari n'obumanyi goetera apprenticeship yani asomete isiko ye system etari erire fomo akanyora obumanyi obu. Okay, James gokoresa uyesemero biliye na namo nokorekana nigo system oyo ye understand siasa nero rasesi kirigente gekerega korekana mwaka twataka tuligereria ngo tosoe asesemo ya siasa serikali nero abari mu mbaroro usaborokie na aboroki umbaroro asama tukabuga ngo twarorire chiskuru echichikoro kwa junior secondary schools abarimu bari baroro bagwesabira ubusibole bwabo bagate abete nenere mbaru chiko semba nyare kwa bados missile de ali sije skuru ichichia uboroso bateneneru asenchire wekirano engani yo kurwe chisemi Kenya gaiga ekerege ndrete iga siasa neroro uroche ne chiko eretru muchando mbia mono actually siasa nigebwende ko bamagendero asabantu bensiria siasa yego korwa igobono etugu chokora siasa otubanda okora siasa egotwagacha munaba Kenya kubwa mono ekero turakore siasa egochigosaria amasomo y'abana baito igone egesasi kiamage gatwasaria egekogera nonyine obusuburo gotubwate ngoetera sobo manyibwa amasomo asa masujaria akenya rwanire to bugambi ikagera tukacha konyora ubusibore n'abarimu aba bari domiciled as a primary institution ekero their training and specialization ekworokinga ababwenete koba in a secondary setting actually ankoretere ogochanganyisha kidogo nkotoburukaniere egekora none kare tukurigeria mangana unionism ntobwate nat etenereta abarimu Kenya asa mangana y'oburwaniriri bwa mangana y'abarimu eyo igere purely for primary institutions bono the same primary institution mwaretire naende system wende yesekenderi mwayebe kirororo bona no ego tatanishanga abantu abatwa bekase a primary school bali meant to be in a secondary school asem mangana unionism ngaiba bwenete konyora utetezi yabo korwa nkupet eyetenereta abantu beji secondary na tertiary institutions bose inat yetenerete abarimu ba primary kwaretire kirenga kia unionism gwatebire ebyombe biri biteneta abarimu biroro mwana nara mwana ogurukira asi sano nemo okogenda kirasi sana ibire no mwana omoke chinga gichinde kwa mubugo iri kwa mwire senior secondary school ngayi abarimu buna begeiri chisemi chiabo no mwana oyo lese emyaka emeke abwenete kobera burunge warori bono umubugori omwatanane perhaps ensenyencho chiskuru echiareta tuchikabekwa se chiskuru choburoso nelinga konya none serikali terabeka muroberi bwo gutwara chiskuru echikuru ku JSS eithe sebirengo biri byale kogenda asichirichia chi secondary school inyorekera matiangi alenga abisi na magoa konya liribu na bali kona kuminyokio muroberi yo batetenga chiskuru nchire batagete kobeka chire specific chikoena na chisemiechi nonya mboni nga Bible baramanya bintu bikali ku pathways no mwana oyo no moke mono umwalimu oyo nekei anyare ko accommodated inonya maigiria ekare ngari ndere gabwenete ko bese setup ye secondary school mbe mono actually ekero a system ya masomo yense go change ntobwenete gutwara piloting institutions piloting institutions neji zukuru kiria chigotengwa chabe kwensemo asengencho yogutaka korora asobo agareke gima egente gego chiokorwa gekorwa asobo system wenke kego chikogarigwa kemaye kugenda ase ense yonsi yonka getenga piloting onye yakore tu Kenya
geko garanja ko bate korwa ase setup ya masoma ikiranete tia correct fairly tia correct exhaustively geko gara anganja njaruete chi warning was chi indicator inkigego chikoba go chibosio amasomaya aise ko bagendera sagare bono iga actually umuchano tubwate ase chi school cha cyoboroso neji cha junior nelianga ekeraba ali mu bakochorwa guchikokore emiremeye normally yo bagotendi gutwara bias recruiting egotwara bias gochiase science based courses na a system ya CBC na yarotwata banga nero eligererie taranta yo mwana abana mbaro for example very talented ya samangana art yani gokora ubwegi ekora no ne se merobeliende au ubwegi obombo unkoreta bore obomanyi bono twaba biased ekaro togo kolikaba alimu mwada yabanga tutagitaba alimu ba STEM gere science based eko garage bwata science ya twara technology ya twara mathematics bono abana bago chikokora rendo bwegi aba ba drama babwente koba accommodate system we abarimu babore ne ngai bago chikorwa gekora twabatikire twaira abarimu begisabo na endege ntunkerekia rorekanira atu akagerete nge system we teri go chikotwara mangana ye amatemu amanga amange in fact system we bwata amatemu amange kubwa system we ri nkoro yabwate one exam at the end. Yes. Igo mwana agokorigwa amatemu amango mwancho murigereri ni gochire chinsa ibere cyabona mambi ne kitake merongene na ibere ni gotore nere James Oroko uru nande ni wete bunagendete gukwanira enkwana yegisemi aiga bono ni gotwanya oru mutati umanyete gago totali STEM totali otoikia oteba CBet ando toira CBC na nene mono magoteba nga kyuboroso bokobe kutokoirana na totebi chinse chira sorogongo rwa Afrika ya mocha gosorogongo rwa Afrika ruwa bugwiri chisemi chinane chianyare ko bachikoreta amatunda na nene mono tuligerie mechando tumanye goswa bene ase siasa yebyombe byabalimu aigana Soko TV togenda mutumo komokei. Thank you. Eye Soko TV uboroso bw'umugusi. Ano mwibuli Henry tumwano obugimo bya bwankyo eskuru y'oboroso Tabaka Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko umwana w'oboroso butingu bw'ikisemi asekerengo gie fees oranyare wakana abarimu baito nigo bari n'ubumanyi bw'emirimo nabo igongotiri bari byewa ao byaborokigwa buna kigosori egatiye binde nguru turobo sombi asaborokiwa ntubwate nyumba cy'uburaro asaba menye time endagere yaborokiwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umako changu chitoro kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722 408142 gose 0708 706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners.
twarasire gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories naboigo ntulene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchuwenyorera spare part chie chinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega tuline sabyo kole talentambe gucha kuliye byombo bunebi tutarira somo chokebirigo naboiga somo chunyamira gusa twakirishe myese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosya na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Wancho muligereri buya kegima bono ne mambia bono igo chire chinsa ibere chia bono mambi ni chitake merongene na isano isate to ko manyi chinsa elirende kerogendete ko kore mirubili yago kwa manyanga ngayogendete ko berera nane na mono twarangi keltoko genda lero to kwa na chiseni twaikire stem twayarule stem twazirorire bono asomo chando olirende bono nigotetete komanya CBE twararora bana siasa bagotena bateba igente komanyete kinigento twetwege kongusana kiatuliro mutwe gente kimatiangyo complicated tina magoa manyagosira ine bara ibande bale serikali bono iga asoro gonguru Africa muligereri no muibuli yale muligereri no mwanafunzi yale na hata gete komanyanga oro gonguru Africa gaiga gose ase Africa yete ya moja sekiri ya chire umulio yo muyiwe chisene Mbeya mono muralia sengenje ili swali ligia. Akero to kuligereria chinse cha Afrika ya mocha idokoroka East Africa. Kenya amona chinse chirichire member states munabono Uganda, Tanzania na chindi chiacha kurumagega na Rwanda.
igo chiko emphasize technology based education. Technology in the sense that bono iga ase demand ye market y'abantu basomete iga abantu batakire bari ne skill gosobo manyi bwobokoreri bwegasi y'amaboko inki ekogera chigasi kitokoroka nka white collar jobs chiabaire chinke ase chinke chinseji chigenderete bono chire chinke abamanyi bakoroka nka less developed countries gose chinse chiwa approach amagendero bono ase ngenche yo chinse chia East Africa chiairire libagari nene gosomia abantu ase training asa mangana technical skills. Okay. Na kia kogera lero iga karomo kuririe ase financing yeji semi actually technical institutions despite each na ndi chia chirega tiga chibinto binde bakali kuruka nga modularized programs modularized programs yeji na ichi aletire na ndi bono muchando gekora atua chaka tukasoa sibet tukatua sibet tukasoa into baruka sidak bono na ende barure bibie kwenye tuarore nga nkogenda bire buya bikonye training baretire into kali kuruka modularized bamanyire ukebeka kiabaire ekerito especially asenze muibuli waka ne fees. Okay. Emetienye tato yoka umwanafunzi ya waka na 35 naende kagure any of the units ali gosoma ege ntuge koro kwanga koirorere unit elite iyo. Okay. Iga koirorera ekosi engima naende wakana chibesa chiri wakwanira igoro ya marietara manene wachakira modular modular na boturoche no nekera no nintwono bali kera tokanda maigiria itu yo buliki bwa mangana kote buturike kwa rai bono gwasomiri umenyete chi level chons wasomiri nsa wachire gatia wachire gechuri igoro wante bingwa sometie secondary school secondary school wazo landetie kera kwa ruji TTC cyo kwegeria barimu wakwanire igoro ya modular education umurigererio riska natete kumanya modular ningi wachire gwatebre sidak na inche no murigererio tete kumanya ga sidak ningi bono sidak for na masomo are competence based and abwate orientation towards ogotakorigwa matemo ryoka. Okay. Yani ogokorigwa matemo ogosomigwa egento gwa gikorire moinarie process ye yari rirunge binte bigware okora koru umuchakano gwikomoeri kwa bikorire buya uranchirwo gende guchimoino uchake gokore binte bi asobo manyi bichake gokoretera amapato aso mubwekano asa mangana totebe plumbing na mangana yo kubeka chipipe ase nyomba chia mache no nyana sto gwesiberi aria ebintu biri byonse bikubeka no muntu kurugwe plumber umuntu tatakiri ngatoke naso metemo na manye amarieta yebintu nagare koro kwa chi elbow chisoket nebintu binde umuntu abande kumanyanga egente kenkepeke iga ogekuretia maji kurua agenda guchia mbekeke moina gongo kebunga amaje yatakoraki ta soke ngagiata kirigo soka so bono a system ya sidak na sibet na bachia ringi no morengo bwenge ncheyo. Okay. Kitari kurigere ngaki abuta ngakienke muntu okoriwa matemo ngarika inkieke bono ikenani gyaikire bozina ne bono keri twari gutamakorwa kia matemo ngamatemo nara kworo kingo muntu yo no mumanyi asense me na twira ni rororo ege tuguruka exam oriented training ine ero twari gutama
toche egendo egoruka market demand system ase umuntu akukora ekosi kubwatikana na kirike muganyite isiko achikogekora ase ngenyo kwenyorera enjira yokomenya bia kigima gwatweresire nanda anene ntete goteba ase practical side y'ebintu biri bigokorekana ase chisukuru watweresire bono tosoese ebyombe bigwateba unionism n'ebyombe bye ase siasa yabo bwangoiga twarorira aborokia b'G University timaeti gose nole wasweria mpara bali umugiro noro aya twarora aba ba Kupet na Nat bakogenda obumenyo bw'umurayi bwense William Ruto bakogenda gukwana mangana atungete chiseme na anene mono bagateba chi recommendations babogoretie nigo banyarite ko bakoranga bintu ebyekirani bakanda State House mangana ya ino mubugate recommendations bintu birimo roche bitaraikirana buya ngo babira addressed well ekiramo kubira buchiali State House each union chini buya mono actually trade unionism ekenege ntokere nsengima kubwa monasa abantu bale professional ebe nabanyagitari ebe nabana sharia ebe nabalimu nabono ekinege nto kero ase oboteneri kubwa mono ase oburwanireri bw'abantu bali members bono trade unionism ase amangana Nat na Kupet ekeronko yeri buya nkoranga gere cosmetic ege matekera kwa bikire lita cosmetic igonga negenta abantu baguye kabunerangiga na passport baga baroreka nenjire ngao bas badali go solve mechandelia balimu na kie kyo ege ko gerekero tubwato muchando for example bwo ukuri kwa balimu ntobwate criteria kiri kire buya machika ya naya oyo ko ya toka na etete ne bintebi umuntu yonera ko aywemeremo bono twasangi naende nga yaya amangana siasa ngo chale naenda aso hagati tokoroka nga political patronage who knows you in the system that be bono kwasangi nga yaya umuntu nabayete buya umuntu nababwato bumanyi burunge boikeranete lakini bono igese ngokumanyete asaba bari ime yatoka tokore diki tuyo in fact umuntu bayisiko abandi baba disillusioned bayandi ba siria kwegena paka wazanga abantu abange barenge boronge batenene buya bachire kero kende paka basoire nawe namangana yobosaria amangana kunywa chinyasore amarua sobonge yani esa gulinga umuntu utarochi ebintu ebyakorete gosenku musukuma bire imuikie asa magania yarenge okay yes. Twarorende mwatebire bire ebyombe bibire cosmetic wasometie bia wetenenerete part time ebono gokora nora attached boni gana specific union bono igatindi member of any union ege kogera terms ya unionism ochigwa apply to abantu barikire on permanent and pensionable terms ndigwa rueta bwese permanent and pensionable terms ngona rueto 2012 na firetinga ya na arosire tigangende kujisiko na bonda kore bintu bindi birabwenere actually nkagenda kuchaka bono gosoma mbuya naende ukaruwe kirazime nkagenda bono gukora igente kyao isiko ya masomaya okay bwango iyo twarora barayi bakogenda bacha na marube barua bono rende ngo igunde bateba balimu ne noble profession enere profession yentanga ni yesa atigirete abantu bakokora abari bakoruba n'abalimu nabo bakoruba maegelio amarube gakari kuruwe gwase mekutano ya siasa twararo litaligentu gitangani ngakibona abalimu aba bacha konyora emirimo abandi gaki actually umuraria muna concern yere asore boigo
na inje yabeire gonchanda egekogera intubu na togosomia abanafunzi mbaro bari extremely competent like as a village yane umwana naro osomete akatwara first class as a university ya Kenya. Umwana uyo asomete hesabu na geography. Umwana uyo gabanka paka omo LP wetera sobobui bwa Kristo agacha konyora asa kubwaterera paka buna GSS yachete naliaire tubune intern. Remember internship igere ebwana tego korwa ekero umuntu atarakore system agraduate into another new level. Bono rero serikali yaito yaimokire iye kare kubeka ba graduates ba korire ba ir powers to read and do that appertains to what they have acquired baba beka into internship positions. That is quite unfair. Tell again to kia egeko re intern no nyene se profession ye you know nigaro muntu ugocha gukora amasomo inseyo muteneneri umanyete munabona yeiga intern igabone goche sore umworokereri ubumanyo ekerago cyo gukora internship yaye eyebente ko part of the learning process ye ekosi yari ari gukora. Okay. Umanyete naro muchando noro we backlog. Serikali maybe kerekora lenchire kamino ine lenchire ya muyo gukora muchando uyu ngakitugo kora because whatever mokwana na ayabona mu lecturer egara mu gola abana bali moko ba powers to and read. Yes. Ngakimugo kora umuchando gwe backlog tubwate bona bwa barokia ba rurali nabona gwate aba first class honors. Actually kuri se university egara mu ndaje tena first class honors wino muntu mungaine. Yes. Actually mbiya mono a system ya rengo ben which I believe when at the kobo omuntu ga korire buya mono anyorire that first class honors ni gabwende konyore scholarship egere yen kalije abantu abandi bamaganga apana igogo kora buya umaikoba rewarded umuntu yanyore scholarship ya serikali yokomenta masomo asense mili yanyore first class yaye bono rero scholarships nchiri korwegwa guchia se bali bakorete buya instead yo chikorwegwa guchia sa bana be babantu ba Kenya bale ase kiwango ndatebe in bracket nga ngomanyete yani ngomanyete ase system iliero. Okay. Wakwa ni ile system na system ye paka kwa yebegere chi bracket kwimukire kabake gore twaralire karoma techisemia bantaba gaka bange bachite makerere university rero twagachira boroso seita bado Uganda na bewe ndete gututandika sechisemia chigo se tuachire birengo biri busyo mbuya mono actually as a chinse cha East Africa Uganda nero yatangire gutwara a university eyegoro ku Makerere nonye n'abarayi baito bense baruro nakero kenda abande baroba ke God forbid bari baruro nabo batoronyorere to bugambi Makerere basomete munabona ise kurigereria His Excellence the late Emilio Mwai Kibaki ne economist kuru Makerere ose kurigereria Tanzania iga Nyerere Mwalimu Julius ne product ya Makerere na abange bande Kenya so ekerense ya tanganite bosyo despite nganja atwara challenges chia chisegi chie kenka na bongende te kororanga imbuyere asa mangana ya masomo especially
ekero tukurigereria mune baganete biwango byaye Uganda bya masomo. Later ningotebi why I want to talk about it. Buganda nigebwate gintu igoro kwanga junior schools. Junior schools yege go chakira 1 yaika kirazi sana ibere. Ina primary. Bono iga amangana class 8 yeria kwenye tubwate Kenya Buganda taliyo. Igebwata masoma we kirazi sana na ibere. Ekero mwana akorira etira matemu aya basic. Ye skuru yoboroso. Aetire igakurangiri ku kisukuru cye secondary. Chiro arakabere. Junior secondary ebwate forms 1 and 2 na senior secondary ebwate forms 3 and 4. Buganda ne tardi na enda abu. Nebwate system nkoro tu abwate ekoro kwa advanced level. Form 5 and 6. Nere as muna to kwa na iga. Actually no ere gendrete koba. Okay. Na inche buna oyo mobu igerede system eri because inde product ye system eyo. Oyo mobu abana bane. Kera kora kuru Kenya. Aita kugenda uji university na modelo tinga ya baba. Igo kugenda osome form 5 and 6. Ntagi toko ngobongo. Elinde gogocha kwa ibintu kuchialia ya toka no bwa to bumanyi boisaine. Okay. Nkamuira in one of the schools. Chia A level akasoma akaba admitted to Makerere. Okay. No akorete degree ya ekuru ya economics. Arinero iga. Okay, biya mono gekogera nduche at least chisemi nuru sana sole nande no okoroso ime kwaruga kwa itaiga kwaenda baga wasoka mwino litukulinde tonyore libaga tukwanire iguru ya accounting ye. Yes. Accounting ye tutete twirete eli kumurigereria nyore libaga lyukomanya no gwa account chibese. Yes. Tuligereri no ni mangana itunga kitoko kwa economy yaitu ya Kenya gaiga. Lakini asaboni gatingo koiroro no bwate kirenga. Kera kwa etire sechisemi bono tuira na administration yobugambi. Ni kirenge gote banga igo otagete bono uge quantify ukirira abantu bawo babukira kurage kwanira ngasi nini tutarakura umurubiri muya mono muraria nabo igo ase abarigereria ba minto be TV ya ensoko oburayi obuya nigo bokonyorekana gwetera sobomanyi obumanyi burobo ikirano egekogera leadership etabwati oburoso buya asoborai chinga kichinyinge nigego chiyai kabosyo yagwa n'abantu baitongo takatwarenge banyoro oburai bura barusie kiwange kibare gochiekere igoro so nchaso kwane n'amasabane asa abantu baria baminto asenkoru ase ward yane yabukeira nigonda abasabenga ekero bagokora obochori babe bakorigereri mono obumanyi omurayi ararete gocha semesa kubwa mono abasukie kuruki wange gigochie kende. Okay. Kabere babe bakorigereria inkyo omonto abogoretigo korwa asarure magega mbokoreri kiakoriro naende mbobuiki bwarorekanire asobokoreri obubwaye. Actually, I'm sorry to say, just on passing, nganchi in 2012, ekerona arwete kirasi, kwenye na asomire degree ya devolution. Kurweze. Kwenye wagore degree ya devolution? Yes. Yeji county government? Yes. Not only a degree, even a postgraduate naende. Ekero 2010 ya hitete. Iko na rengera tinga ikinti kibuna giacha inkikera arete guse dispensation ye. Ngasangie gento nkero kibwana de gokorwa. Ngagesoma. By then university yo Kenya yari kofa devolution studies. Yes. Nkagenda ku Tanzania mata. Ngarusie degree yane gocha. Tanzania
Dar es Salaam. Nebugata masoma akoligeria magatuzi. Naro. Naro inere university ntangani ya East Africa ya someti degree hiyo. Yeah. So kayekora. Ekaro chi application zikoro osubwa. Nga apply so many counties. Not a single county etang'ete ribaga liogochiko gworokia obumanyi bwane. Not a single county etang'ete ribaga nchigokora emeremo. Egora all the interviews I did again donanyorete in that position na applied donanyorete success in all of them. Nkachore yemo ngasoy gatusi ya Kisii as His Excellence Ongwae ngakora buna a director ya administration in Church of Revolution. Ese kakinga nangaki. Ese miaka 5. Igo tamu entangani na Ongwae no muyeliete maravisi. Engi yapi and actually all the structures chia devolution chia setetibwe as a ground as a county area Busongo motegereri na murigeri onde bwensi onyigwete na bako genda amanyenga imworenge omutiniri wechi programs chia devolution. Okay. Yes. Wakolire kwiranire Nyamira ya itobono egere rende Nyamira gekera tokotebe ya ito na Kisii ne ya ito no nyambali bali diaspora na baito tobono ngoteba chionsi ni cheito Nyamira ya ito no oboroso bwa obole no rurira ruwa rure na masoma ya devolution no burayo bogoteba oligi missing gaps ye chiyo chikonyara kwa bagokolibia ekero kogenda gusine county assembly gole kirogegeke ngakyocho kwa bago utilize ichisemi chichia Dar es Salaam chia devolution ngakyocho kubuli ichisemi chichia administration yo chiroro mbuya mono ekero obwato bumanyi boisaine ase ensemo gete ya masomao no bokoreri bwao in fact nigo ko bana inspiration kujia saba abantu bandi kutaka kumanya muna nayo manyete. So in the event inyoro burayo bwo inyenda ase county assembly ya Nyamira igonyegere nga aba Kenya bande chinsemo chia Kenya gweta mbaje Nyamira kororobo koreri burobu ya gwetera chi structure atoke to abekiro ja devolution naende chigo chiko perform. Okay. Yes. Structures ye chine chibatagete kumanya geko garuma tikiro muntu agotebaga nimbwate kirenga nimbwate mirobeli. Bono iga most immediate because the county ilikuwa yaligereire kwa beire as administration ye county ya Kisii first term ya Ongwae pinto kibiri bitangani biko birakorekana Nyamira sobwango. Actually buyamono omuralia selling ili swali ili Nyamira ya ito appointments chiokoreko would saying nchiri based on competence or merit. Okay. Egekora onye nchire based on competence and merit abarai barito kwa ebirogo ao baba minister baba chief officer baba director name the whole structure of county governance both in the assembly and in the executive. Igego korwa based on political patronage. So eyebono yagera those appointees very answerable to the public. Igo very answerable to the power that be. Bono performance yachi ya failure. So in general go recommend iga. Igo bono Nyamire go chikobe county nero ere igore na wetinera na endege endrere. Abantu baewe egasi kubwatekana n'obumanyi buli bagocha nabarabo urwese barakorire. Okay. Yes. Lakini nende political goodwill nero ro mweshimiwa bekera gwakorire kende gionsi umanyete ayeboro dande no lese university actively yogosomi chunia cheba goteba nga litunda ndiri kugware kurwa so muturi uri bogoreti ndende ngeto kuruta matunda sabantu ba barange naye mbuya mono bono nyo kuruta matunda bano riro ria somote uri yo bogoreti
rirorigereria sobo imekegima oyo ora so muto yinse atwara obumanyi obwo no bakoreria obwo actually one of the counties chiense nta quote but subject to time na bongoja go gwoterie umurai na chorete umu minister kurwe nyomba yae umu defense kurwe nyomba yae umu kogenda kurugoro bakanze akamanya kuboriga erato karende abantu abanemeremo bakorigia naenda ababe nyumba yane mbabwato bumanyi obwo botakeire igonko balina nganesa guli bakurwise nyumba yane actually na bonda atebe nga that is a pertinent issue omuntu kameriteti nabane nyumba yawe akurwa lakini nero service above the rest bono omuntu ina bako moemere meyu okay yes tinko yarora ko babayas egeko gara ekeromo interview ego korwa ngo twara tule merit y'abantu buna bakora kugenda kiro omuntu bono y'abantu bo nyumba ina ba service ko bayigoropi ba minto nabo toko omuntu apart from the politics okay nabo omuntu yako eguribaga akorere abantu bari emeremo okay tigansome bali ba bitumire birengera liga maite kero bwate umwarimu batwara umuntu bwate gisemi backlash teliko banene yes noje gukora siasa ndoche ebintu ebingo gukwanira igoro no yoko bekemero beri ni ndoche filete nyabuta goteba watching from abha Peter Nyabuga agoteba Ezi the Icon umusulwi uswateba watching from Nakuru City Salams Club Gladys Kemunto watching from Ololunga Narok good morning Ensoko TV niko ndani na ande nara abono kuruku Nancy ndie kinera ari kubwatia igateba learning something very educative asechisem kiri uko nyara kaba gukurugukia asabaligiri igobono baroro lirenga there is something substance ase evinte bigwatebire na nene mono bagoteba nga nigo ogendete kurwa chisemi watebire kwa igoire structures immediately eremidi watebire noko haya abantu babwate ubumanyi bw'emiremeri eganeri boysaine yes devolution chibese kitubwate chisaine chika county government gakora ibintu biri tutagete actually devolution bese chikorwegwa nchisaine na egento gego gikia chita mono nesa gulitugo gitwa haya more labor force than we need. Okay. For example, in a road block where revenue is collected by a county government, yogo sangi ubwataba obisororo bali gwetani batano bakuruji department ao koru enforcement kwanyora ba busambaro busimbabere koru environment kwanyora mbaro nechindi na revenue na kadhalika ono ranga this actually is a duplication. Okay. Esa gulitua chire a system ya electronic bono njari kubwenera lirori bono tubeke a lean manpower ere competent nto tumeka resources chinyinge konyora returns chinke. Okay. Egere our local generated revenue etokonye kuri finance ebintu binde within actually I think most counties they have done so well in that. Bono iga earlier a system ya lengo all revenue ya lengo tumwa to the national government. Lakini with the time the county assemblies chiabeire ebo kubeka machiko yechibesa chiko sangereri kuruchi gatuzi yao yabo chiatume kanaende asoko refinance
miroberie mengi ncinande ntagete kwira no manyete bono chisemi cha Tanzania na chingo na kubwatia ubuguritie sindani ku Tanzania evolution system yaito ya Kenya twararo murai bwekia magia ODM oyu nande urenga se bali bagurukuru kirwo kwagache katibenyi ya Kenya urigo champion y'ibintu bigurunga devolution tutware magatuzi sindani unakuwa eligereiri se miaka 10 bono 13 ya chire county government chire sayabisi chito isaine gose tubwenete kujisaisa chike akegera na lituranyore representation y'indunge na ande turatige nonye Kenya kuna kubuguria madeni aramange yako rumurayo mukuru tigantumeke because ya no mungaini bono mategero udil no muntu ole lecturer na boku bekali swali riveli tambera na bakonyole njira kuliraniria murayo mukuru Uhuru Kenyatta na tebanga buikiranu ekera etwe government nero begete into effect devolution yegachaka no yabwate challenges county government ichitubwate 47 ajinero to chikei kurwa se chisemi chirichi ya ono manyi bwao ngakyuligeretie nganeyo mbuya mono ine idea ngiye gekogera turakeye a public expenditure but asense mende naende nigera tukitwarinire abantu bense obokoreri bwange nase bari so egento nari ko recommend nkeringa ntubwate ase privileges chigo kase system ya devolution yani ibintu bigosoa byanyura guchinse bitariko edase bitakeire kogenda bikore mibuko ne karole kabochogete gobeka cyane buchimono ryoka one yare koligererigwa esiekwe obo maene gatusi H47 asoborori bwane chisaine egento getakeire nobuteneri obuya tosieke loopholes ichigo twara sipage egento kyanyura kujinzeo kyagenda pi yes usieka ebibaye bibikaroro nindo chega igoyo magoteba kurugu job maroko kurwa chinsemo cha burangi PAG agoteba Innocent Inyora tiana gukwa etabuguritie getondo whoever is claiming that Matiang'i tampered with education is a liar. Hiyo ni blame game. Actually that is true. Matiang'i never tampered with education. Matiang'i was only implementing decisions chia roseti kukorwa assembly. Igo, I can't blame Matiang'i on the issue ya education problems chire in Kenya today. Usechigo chikobo. Okay. Yes. Nibwato muligelio yo mogaiga agonte biga bwate TV 43 inch smart TV na ensoko gere crystal clear kuruchinse mochia Kiambu agoteba chinse mochia Kiambu chigurunga Regen asili Italiaye na arorire kurukunga Amos mwacho muligelio uyakigima astogendete na kuligelio maete twikaransire naye. Yes. Kirogo kia obwe MCA ige kwamba karorekana kobege kemono ni chisemi ubuguleti. Tebya ngumukeira ni gisemi cyubuguriti kinyinge njitalie nari gugwakira talinge gose nari gugotikoringe ntugiriyo tebunga gokoko boko gose gugu campaigneri lakini kisemi ubuguriti kero gugamba ne lecture level nero kogenda igurake kuiranire kibaga tebeke kia nasari na bongo watenga intuturacyakira ka ngikiriyo mukeira expected ni gisemi cyo chonse mbe mono muralie asokorra kwane oburai at any level igo bubu wende gutwara obumanyi nobo manyi obo ekaro umuntu akonya kwementa asoko igore birengererio nari yakobonyora bona gina gotebinga asamangana revolution nobo koreri gisemi cyane ngi kongari bagari nene andirigia ase ogokora magania y'abantu bekenyorogeri kyabo-keira igo bono kawotagitera mesalitangani charity begins at home. Charity begins at home. Bona garo tu ari soma all levels tu ari gotenga soma na ende moche kuira ni back to the society. Okay. Bono nchenda gite kuira ni back to the society from my own village. Okay. Ira niyo bumanyi ubwane boba konye goruo
in the event kende bakorora ngo bakorerio bwabeiro buya as a system ntobwate gendo ikorunga promotion on merit no na yankyo igasore usangi urenge kiwango wachagirete tari kero kyugo chakogotana kyo notire ebiwango binde bire gochigo okay abantu baitoke bararore ng'obusera mboro barorera aso bokoreri bw'ikiwango ikegeke ekero burabo yo ndatemya sainga uwanja kwayo okoreke egere abantu babukeira na by extension abantu ba Kenya bonse banyoro bokoreri bubabwenerete. Okay. Yes. Buya kege matwagambire naye ni chigo chiaminyokire kwera kogera ekero tuli naye gotwagambire nande ningege ne turochonyoreri bagochiche tuchigukwana bona mangana accounting tuchaga okora auditing na rore bono nubwate chisemi turarusi abuo tokore no auditing yokoros budget tutagete toros budget chichi county government toros budget chichi NGCDF no nyena asegenka ilitonyara ko batokorora nga twa chire bosio bunege saku na nene mono buno mo lecture kangwa abantu lingana linene limwamu liraba omukia kwegena nga mambine nyare kanege kogera gogendete comment amasomo buya mono umwanje umurigereria w'Ensoko TV igonda abamente chinguru usemutisha ngasure andonsi onye gutagete ubusibore bwekene igora goeterie goetera amasomo y'abana bawo kabana bawo amasomo ababwenerete abayisaine nganonye ngwaji ko batorio nabo egesa kukiao norureri rwa uroko genderera ege kugera kwa baete kisemi echichi abeire bono iga na cyumugondo monene especially asumugusi uchi asumwana ore egora chindemero twabwate cyaerire bono chindemero nchiro asichinse ao umuntu arachiko chinyora gwetera amasomaye chinsenjire kya ngumbu abantu bado batara occupy okay munabona chinse kya America South America babaganaro amanene no atutigeira abu lakini nende nechisemi nande bagate abanganya mange ya kora bukimake chinse cyalenge chinge lakini twanyorero wasemi kurwase omugaka James ando chonyore libaga ochichega iga nindo chomugusi orule overwhelming response kocha sora sagoteba niko gwarure segetenkia na mono mbale batumete chi video chiabo mambiti mate gosomo direct itochirorire oyo monaro tumete toibeka sembe otugosiekira umuroberi w'Ensoko bwakire tunyare ko batokoranga ngaki ekoba nigere sense mail ya WhatsApp nene mono umurigirio USNcho naira chinga kyobeke video ya litwaboka tobeka sembeo ili tonyare ko batokoranga twanyare ko batokogenda bose umwanchu murigereri nande asenchira yabene narorire abantu abange bagoteba uchoirane gocha buya mono muraria uchoirane gocha gaiga onyare ko bagotosomia nene muno ase bintu biri bikonyare kana nande buna gwatebire niye chikoba gekobe enchire ndonge boronge gaiga nindoche Naomi Ondieki Radio Ogembo Violet Nyabuto omusoli bwege susu Bartolomea Mumanyi tigandara bakwana tu balituwa chagete na barugo murobeli nigo mura banke kegima senko girana na ndendigerelie buna tuwa chagete na ino tuwa tukolire nkwane buna tuwa chagete kurumambia nindoche igo tuwa twara chi interaction gwetania wetani each interaction ese mambi yabono twara bali banyara kwa babako bana intu asumurobeli niko barenge gwetani abantu elibweye mo na awe senchira ya beno mwanchu muligeli tokote abangambi yamono kutubeke Ensoko TV asensemo ya online na asensemo ya Facebook na asensemo ya YouTube ase enchiri na ro Facebook na rolire bali mwaba nyora libaga kwa bana intwe nindocha asensemo ya YouTube na ro mwanyara kwa mugo ikororo na kubeke birengera libyeino na kuligera lioro asenchira bwikiranu abwestu wanyara kwa batogo kwane mambi yabono nindoche Kirandi Dennis no alenge gaiga Christine Mora no alenga Raliza na wapata loud and clear from Tasia tigango toigwanko ebirengereri bya Raliza bunate bese mambia bono kirali twateba orose video Ensoko TV bwakire oyo nero kurukunga nera Alex Ugete ngiti nonde kinsemo cya Tasia
amashabiki onsi ensoko karibu meyo muroberio mpaka omwerio ande bono abaremi mbirire tureba maremi bekemerigie chaye gakie kene pi director twachorete batoretiri down kulingana ne bonus yachete ekene njengo teba ng'ekemerigi gichaye bono ikebwata mara 100 tokorosia baria batokorepia baremi bono tiga torigi chinjera ching'ao cio komenya torigi ekemeri ekeng'ao torigi tokora oboremi bondo obong'ao ekiagera bono echaye nchendo ching'atego tokonya buya mono. Mbuya mono ebirengeri bia oraliza rili asakwanira oboremi bwa echaye nanda asatebire ng'a chaye terigokonya mogusi mwarimu nikanyinyoiri iga ng'a natigarie getekemo korwa magombo kare ensoko tv otebire tigangarwa magombo elitumaye kuba tokorwa sembeo mbuya mono moraria igo nkorwa magombane gochia senkerie ya ito eyo mugaka Ibrahim Oroko Mara ase mumuro minto mokogoti kurukwana mwirungaga Oroko asire tio mwanchuoye anda tebya ba minto Joyce Osiemo Henry Nyabuto